Gut, dass das nur ein Aprilscherz ist. April, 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 April. Drauf geschissen. Nix April, April. Jetzt wird in Fortnite zerpimmelt. April, April, ihr Profis. April, April. Der Birger, der hat niemals Fortnite spielen. Der Birger ist jetzt, hoppala, ein bissel aufpassen muss ich schon. Ja, jetzt passen Sie mir Obacht da. Jetzt passen Sie mir Obacht da. Hier, April, April. Ja, genau, April, April. Seit einer halben Stunde lese ich im Chat bloß April, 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 April. Ich bin der Mister April, April. So, los geht's, Freunde der Sonne. Jetzt wird zerpimmelt. Gibt's ein Stor? Ja, doch, da ist schon wieder jemand. Geh. Oh, nein, nicht gut. Nicht gut. Ah, obi, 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 obi. Weiter obi, weiter obi, weiter obi. Schneller, schneller. Das muss alles schneller gehen. Ja, du kannst gleich hergehen. Und weg mit dir. Zerpimmelt. Oh. Ja, was ist denn los mit dir, Alter? Was ist denn los mit dir? Möchtest mich du da draußen, weiß ich nicht, möchtest mich du da draußen trollen? Das ist ein Witz, ey. Kleiner jetzt, weil der so ins Gesicht zipft, dass du nimmer weißt, was du hast. Die Leute, die zuschauen, was weiß ich, ich glaub 300. Gehst jetzt einer oder nicht? Gehst jetzt einer oder nicht? Obst einer gehst oder nicht? Wie? Griffifinger! Hat's die schon. Hat's die gleich. April, April, meine Damen und Herren. Ja, ja. Hashtag Geldgeiler Wichser. Hashtag Klickgeiler Wichser. Gehst du jetzt da draußen einer oder gehst nicht einer? Ich weiß es auch nicht. Ja, ich bin aber auch so schlecht, dass es ganz aus ist. Keiner hat gesagt, dass ich gut bin. Ja? Keiner hat gesagt, dass ich gut bin. Ist mir aber auch scheißegal. Gegen Donation schon wieder. Ich krieg schon wieder einen Kotzanfall. Was ist denn jetzt mit dir da draußen? Wieso sehen ich schon wieder keine Donations nicht? Das würde mich interessieren. Wer immer da umeinander donatet, vergelt's Gott. Ich spiel halt Fortnite. Heut ist Klickgeiler Wichser, kein Geldgeiler. Der möcht mich komplett trollen, der Typ. Du hast doch keine Waffen. Wer immer da umeinander donatet, ich weiß nicht, was da los ist. Ha! Hat's dich schon, Bitch! Her mit deinem Schrott. Du hast doch ein Pumpgun, wieso gehst du nicht einer? Ich weiß nicht, was er möcht von mir. Wer da auch immer schon wieder mit so viel Geld umeinander wirft, vergeht. Der echte Reisinger Bomb. WOS mochst du mit de Leit? Seit du streamst, frei i mi auf Mondock. Vor die Aktion, Alter, i hoff, es is nur eins. Zwei, drei, die haben wir schon. Zwei, drei, die haben wir schon. Ich bin mir nicht so ganz sicher, ob da noch einer ist. Ich weiß nicht, ob ich ihn steppen gehört hab oder nicht. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, kriegen wir schon. Los geht's. Los geht's. Sie wird zerpimmelt. Da tun wir gar nicht lange umeinander. Erst mal hab ich dere an alle. Was ist denn heute überhaupt? Montag, 3 Minuten. Kurz mein Pumpgun. Zerpimmelt! Der ist gar nicht schlecht beim Anschauen, ne? Herr Oberlandler, vergelt's Gott! Mehr Dislikes mag ich sehen. Viel mehr Dislikes braucht man. Viel mehr Dislikes braucht man. Es hat noch nie, jetzt weiß ich, warum alle Fortnite spielen. Ja, es hat noch nie so einen Aufruhr im Chat gegeben wie heut. Noch nie. Es hat noch nie so viel Likes gegeben, bevor wir überhaupt angefangen haben. Freunde der Sonne. Jetzt spielen wir nur noch Fortnite. Nur noch. Ich tu seit Freitag, keine Ahnung, ich nehm alles zurück, was ich gesagt hab. Ich spiel seit Freitag nichts anderes mehr. Ich glaub, dass ich 2 Stunden geschlafen hab seitdem. Bin mir nicht ganz sicher. Ich glaub, das da hinten, das funktioniert. Herr Gameplay, hab en Tritt! Spiel doch nicht so einen Dreck. Okay. Du hast doch keinen Plan nicht. Du hast doch keinen Plan nicht. Du weißt doch nicht, was gut ist. Wo ist jetzt da der Rest? Scheiß auf die Tanne! Weg mit der Tanne! Looten, looten, looten! Mehr looten! Mehr zusammenhauen! Ich bin ein Blasensprenger. Gut, fix, Leute, was ist denn eigentlich los mit euch? Meinst du, dass ich geistig behindert bin, oder was? Herr Fint-Fan, vergelt's Gott für deinen Fünfer. So, und jetzt Hand aufs Herz, wer das glaubt hat. Hand aufs Herz, wer des glaubt hat. Ihr Affen! Wurstsalat is angericht, Gustl is aufzwickt, kann losgehen. Gut. Tja, warte, warte mal. April Fools. Es ist ein Aprilscherz, es ist ein April, es ist der 1. April, la. Schau, was ich kann, ich kann einfach so, ich kann einfach auf Pause drücken und dann passiert das. Und dann kann ich einfach wieder weiter da und da, springen. Ja, ja, aha. Ja, kommt jetzt da einmal irgendjemand oder kommt keiner? Vielleicht ist aber einfach der Henny. Verdammte Scheiße, es war ein schlechter Zeitpunkt für Donation. Jetzt hast du mir meinen Witz kaputt gemacht. Bierschoss, ja, falsche Seiten, das ist ja gar nicht YouPorn. Wer weiß das schon? Irgendwann kommt der da. Kann ich meinen Zipfel rausholen und hauen ihn sauber auf den Tisch auf. Herr Geilwipfel! Hab's doch gewusst, dass die da nicht. Free, was? Free Hur, Burschi, passt schon. Also, wer auch immer da schon wieder mit Geld umeinander schmeißt, ich hab jetzt nicht aufpassen können, hab mich konzentrieren müssen. Biergarten Fortnite, habe dritt aus Österreich. Ja, nicht so ganz, aber ist wurscht. So. Hand aufs Herz. Wer von euch Spackos hat sich erst denkt, ich hab April, ich hab April, April. Hand aufs Herz, Herr, Feuerwetter, Feu, Feu, vergeht's gut. Frau geht da hin, kommt auch noch und der Pier, gut, kommt auch noch und was weiß ich, ein Fake ist das. Na. No fucking shit, Sherlock. Was wir jetzt auf alle Fälle tun müssen, ist die ganze Scheiße wieder umstellen. Natürlich spielen wir Tomb Raider! Was soll denn? Vielleicht bin ich aus der Lebenshilfe ausgebrochen, was weiß ich? Frau geht da hin, Servus, don't touch my spaghetti. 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 Mitzman! Vergessen Sie, ja, von dem, was, dem, falls dass der wegen Haum, ich kann doch nichts lesen, also, was ist denn das allweil? Schmeißt halt dann wenigstens nacheinander mit dem Geld und nicht alle gleichzeitig. Herr Florian, auf den Joke erst einmal ein halbi Hofbräu. So, jetzt haut euch erst einmal schnell euer Halbi in die Pfotzen. Und ich, hoppala, nein, nicht mein eigener Stream, aber was soll denn die Scheiß? Mach halt zu Hause. Was ist da los? Schon klar, dass du nicht spielst. So gut bist nicht. Ja, ja. Die Zlege da, da dreh ich mich noch zweimal im Bett um. Da ist ein totaler Gegner. So. Ja, ist ja gut jetzt, Leute. Fortnite, geh weiter. Wo bleiben die Dinger? Ja, Leute, ist ja gut jetzt. Ich leg doch meine Hände ins Feuer, dass Minimum die Hälfte von euch gemeint hat: Fuck, oder jetzt spielt er wirklich. Sagt es, wie es ist. Sagt es, wie es ist. So, Leute, ich tät gerne den Stream umstellen. So, Birgit sagt natürlich nicht Fortnite, sondern Shadow of the Tomb Raider Part 2. Und zwar außer mit D. Depp, du Matz. So. Sprockchick, Laura, vergeht's, Kruzifix, Dingelfing, schwingt trotzdem. Das war jetzt, so, kann man jetzt die Leute, die da wieder voller Jähzorn auf Dislike gedrückt haben, könnten die wieder auf Like drücken? Das war toll, weil der Witz so gut war. Sag's es mir. So. So, jetzt muss ich das da mal aktualisieren. Dann müssen wir ins Dashboard reingehen. Herr Fettfett! Seit wann zockst du? Seitdem ich 4 Jahre alt bin, um ehrlich zu sein. Nein, 5, Entschuldigung. Davor aber auch schon, weil ich hab da damals mit meinem Nachbarn hab ich gespielt. Und mit 5, zu meinem fünften Geburtstag hab ich den ersten Gameboy gekriegt. So, ich muss kurz tippen, ich muss mich kurz konzentrieren. Lara! Ja, Flo! Mister Max, vergelt's Gott für den Euro. Mister Flo, vergelt's Gott für den Zehner. Vorher hat auch schon irgendjemand einen Patch Habe die RRRT Hubgard, du brauchst ein neues Mikro. Artikel 13 ist durch, ich brauch kein neues Mikro. So, Lara, außer mit de Depp, du Matz. So. Als Information tun wir das dann natürlich auch. Und dann tun wir hier Shadow of the Tomb Raider. Information. So, jetzt müsst eigentlich, wenn's den Stream aktualisiert, müsst eigentlich wieder alles gut sein. So. So. Hand aufs Herz, wer hat's geglaubt? Ist da nicht so interessiert. Na, weil du kurz auf Pause gedrückt hast, Fail. Das war eigentlich Absicht, da wollt ich mich eigentlich stad halten und wollt euch eigentlich nochmal trollen damit. Da leg ich doch auch mei Händ ins Feuer, wie ich auf Pause gedrückt hab, dass irgendjemand von euch daheim gesessen ist, am Handy und hat sich gedacht: Fuck, bin ich jetzt da irgendwo hingekommen? Sagt es doch, wie es ist! Sagt es doch, wie es ist! hocken mir. Natürlich ist der eine oder andere dabei, der's dann checkt, das ist mir schon klar. Aber da, ja, siehst du das, der Sebi gibt's zu, er hat's geglaubt. Ja, er hat's geglaubt. Ja, der Flanik gibt's aa zu, er hat's geglaubt. Depp von Ersch. Herr Geibiffi, Fortnite Eskalationsnebenwirkung, du Biffi, Grüß an die Mädels nach Dingolfing, Laura und Birger. Ja, Laura und Birger. Korrekt, korrekt. Burm und Dirndln, Ladies and Gentlemen, mir spielen heit natürlich Tomb Raider weiter. Ramona, servus Birger, du bist der Beste. Zu viel des Lobs, vergelt's Gott für dein Zwickel. Oh, Thumbnail müssen mir natürlich aa noch ändern. Wer hat das geschrieben? Der Red Top. Schee gesehen, schee gesehen, hätt ich wieder vergessen. Birgit, ich weiß nicht, ob's ein Bier gibt. Frag mich. Ja, ich hab's noch nicht geglaubt. Hätt mich schwer gewundert. Hey, ich hab das Spiel noch kein einziges Mal nicht gespielt. Du glaubst ja wirklich selber nicht, dass ich die Scheiße angelang, oder? Wie oft hab ich das gesagt? Aber ich find's lustig, ich find das krass. Also das ist richtig, richtig übel zum Zuschauen, wie krass der Chat eskaliert. Noch nie hat's so viele Likes und Reaktionen vor am Stream gegeben. Noch nie. Nicht einmal bei Visage, nicht einmal, wie wir angefangen haben, nicht einmal dann. Also ich verstehe, warum jeder Fortnite spielt. Genau deswegen nämlich. Ja, was soll ich jetzt da noch sagen dazu? Wo ist mein Thumbnail? Da ist mein Thumbnail. Ich bin mir jetzt. Hat sich das geändert? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ob sich's geändert. Ich weiß gar nicht, was sie. Ich war kurz davor, drei durch. Ich brauch jetzt aa noch schnell ein paar Minuten. Wir haben ja immer so eine 10 Minuten Einfindungsphase, bevor wir zum Zocken anfangen. Und das tun wir jetzt natürlich auch. Ja, April Fools. Ich hab mir gedacht, so einen ganz billigen, einfach vorher Fortnite ankündigen und dann doch nicht. Haha. Why I? Nicht so viel. Birger spielt Fortnite. Handy erst mal alles gut. Völlig zu Recht. Völlig zu Recht. Birger spielt Fortnite. Handy erst mol als Wutreaktion in Frühpäusen geschmissen. Merci für dein Zehner, Entschuldigung für dein Handy. Mister Evil Zandi! Zandi, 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 vergelt's Gott für dei Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Ich weiß aa nicht, ich weiß aa nicht, ich weiß aa nicht, aber merci dir. Mister Chat, bitte einmal ein Habedritt an den Evil Zandi in den Chat. Währenddessen sag ich erst einmal, habe die Ehre an diesem wundervollen Montag, heute ist der 1. April und keine Ahnung, ich troll heit aa schon umeinander, wo ich stark war, keine Ahnung. Und ein Aprilwitz ist schlechter wie der andere, vom Leberkas-Fanta bis zur Weißwurst aus der Tuben, ist mir alles scheißegal, ganz ehrlich. Sollen die Leute einen Scheißdreck machen, das ist mir alles wurscht. Habe die Ehre an den Nasselmark, an den Baume, an die Frau Gewalt, Special Greets as always. Die hab ich schon länger nicht mehr gesehen, glaub ich. Der Herr Perfektus, der Herr Bosser, der Flo, der Herr Burger, der Herr Zenkig, der Martin Bayer, der Lorenz Reise, der Joe, der Bremsspur 95. Sauber, die Bremsspur in der Buchs da, ja. Der Chaosplayer, der Zirkus Besucher, der Herr Köppel, der Herr Unterseher, der Herr Feinsten, der Herr Schmidt, der Herr Volkmann, der Herr Krückel, der Herr Nadersen, der Herr Nerfkuchen, der Herr Jojo, der Mittelpunkt, Herr Meier, die Frau so Ich bin ein Rasensprenger. Herr Reisinger, vergelt's Gott. Hob in Stream scho eigeschalt, bevor das auf Fortnite umgeschalt hast. Ja, um ganz ehrlich zu sein, ich hab ja Mi hast leider net erwischt. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Ich hab ja zuerst die Solderang. Ich hab gedacht, heit ist Soma dran. Wenn nicht, geh ich wieder. Ja, dann muss ich die leider enttäuschen. Soma, muss ich ganz ehrlich sagen, hat mich nicht so vom Hocker gehaut, dass ich sagen muss, ja, da hab ich heit keine Lust dazu. Vielleicht dafür am Mittwoch. Schauen wir mal. Schauen wir mal, wie sich Tomb Raider heit macht. Und ich hab gesagt, wir geben Soma noch eine Chance. Ja, also wir spielen es auf alle Fälle mal nur einen Tag, einen Abend und schauen wir mal, wie das noch wird. Wenn's aber so weitergeht wie bisher, dann muss ich sagen, haut mich jetzt nicht vom Hocker. Oder hat mich nicht vom Hocker gehaut, wie auch immer. Ja. Was ist denn los mit dir? Peer! Peer! Mister Peer! Vergelt's Gott für Ihre Mitgliedschaft, Mitgliedschaft, Mitgliedschaft im Vollbier-Squadl, Squadl. Vergelt's Gott. Ihr wisst, was das heißt. Ab in den Chat. Habedritt, Herr Peer! Und Habedere erst einmal an alle, die eingeschaltet haben. Ja. Ja, siehst du, also vor mir schaltest Fortnite aus, haben wir 200 weniger Leute. Tja, was heißt das in der Zukunft? Muss ich doch noch das Fortnite-Spielen anfangen? Ihr habt es so gewollt. So, Herr Coco, vergelt's Gott für deine 3 Euro. Ich hab da geglaubt, ich war verwirrt as fuck. Tu das nie wieder. Tja. Never, never, never trust me. Don't trust me, bitch. So, ja, dann tät ich vorschlagen, mach ich jetzt da den ganzen Scheißdreck zu, den ich immer wegen dem Mist alles aufgemacht hab. Und dann tät ich vorschlagen, fangen wir an mit Tomb Raider. Starten wir das Spiel im Hintergrund währenddessen, es geht gleich los, ich sag jetzt mal 30 Sekunden, okay, du wirst jetzt bloß nur noch Depp sehen, ja, Depp. Hallo? Ich sitz bloß da wegen Depp. Was, ist das ein Gaudi oder was? So, Spiel is da. Spiel is da. Ja, dann dad i sagen, wo hammer letztes Mal stehn geblieben? Irgendwo im Dschungel an unserm Camp dotten. Und dann dad i fast vorschlagen, fangen mer einfach an. Meine Damen, das darf ich, kannst du mich mal bitte dran erinnern? Herr Tramps, auf geht's, wir wollen Depf sehen. Alles klar, dann gibt's Depf. Alles klar, dann gibt's Depf. Jetzt pass Obacht. Was machen wir jetzt? Ja, is ja gut, er läuft bei mir, bin wieder da, sauber Gustl. Dann lass der Gustl schmecken, wir fangen jetzt. Herr Sedlmayr. Das is das, was? Das is das Arschloch. Das is sei Arschloch übrigens, um mich genau zu zitieren. So, i dad sagen, wir fangen jetzt an. So. Was is jetzt da? Ah ja, neuer Punkt. Waffenherstellung. Greifen Sie. Flying Brothers André! Wo is dei Halbi? Bockfotzender Betschi. Brrr. Mei Halbi, im Stream trink i kani Halbi. Da is jemand zum ersten Mal dabei, deswegen vergeht's dir für den Zwickel. Inventar, was hammer jetzt da? Provisorisches Messer. Sind Sie sicher, dass Sie provisorisches Messer herstellen möchten? I hab doch schon a provisorisches Messer, oder is das, ja, erhalten. Hab i jetzt quasi so, ja, okay, das is okay. So, jetzt kemmer den, jetzt pass Obacht. Jetzt kemmer mit die Kisten da am Oberschneiden. Die Kiste. Oh, das schaut aber gefährlich aus, das Messer. Passt zu uns. Das müsste scharf genug sein. Bup, bup, bup. Bup, bup, bup. Passt schon! Wo is en Lager? Lager? Lager wo? So, jetzt schneiden wir mal die Leinen da durch und schauen wir, was passiert. Jawohl! Irgendwas hält die Vorräte noch. Tja, was kannt jetzt das sei? Vielleicht das fette Seil, das da oben umgespannt ist. Sie hängen an einem zweiten Seil. Ah, sie hängen an einem zweiten Seil. Ich glaub, das is Sherlock Croft. Was is denn jetzt wieder kaputt? Jetzt hat's mich wieder rausgehaut. So, auf auf den Baum. Auf auf den Baum. Schnipseln. So. Ja. Ja. Meine Ausrüstung, endlich. Eine entleeren. Wet T-Shirt Contest. Burm und Dirndl. Ja, looten. Zieh en Bogen aus, wir brauchen en Pfeilbogen. En Pfeilbogen braucht mer. Jawohl! Aber is auch scheiße. Warum habe ich nicht alles zusammengepackt? Hey, geil, Buffet! Survival, bitch! So, how to survival. Croft? Jemand da? How to survive. Miguel, wo bist du? Schau, wie gut das ausschaut. Verdammt. Mit der nassen Haut und so, das is schon geil. Das is geil. Das is geil. Kannst du sagen, was du magst. Was muss ich jetzt tun? Was hat das grad geheißen? Miguel finden. Miguel! Miguel! Sag einmal, spinnst du? So, kommen wir da schon um jetzt quasi? Es war doch nicht mehr drin. Warum schaut's denn die gelben Kisten nicht ein? Hallo? Hallo, dann gelbe Kisten, schau dir mal ein jetzt da. Weiß ich nicht, was sie sich da wieder dabei denken. Was passiert eigentlich, wenn wir den Vogel zusammenschießen? Okay, dann is er tot. Hat mir das jetzt irgendwas weitergeholfen? Ich glaub nicht. Wo hat's denn schon wieder die Seil her? Es ist wirklich interessant. Es ist sehr interessant, wie oft man euch trollen kann. Das ist wirklich höchst interessant, wie man euch trollen kann. Es ist wirklich höchst interessant, wie man euch trollen kann. Und jeder sitzt daheim so: The fuck? Bitch? Es ist wirklich, ich hätt jetzt ohne Scheiß, wenn ich jetzt hergegangen wär und hätt den Ton anständig gemacht, die Zeit hab ich leider nimmer gehabt, dann hätt ich jetzt 2 Stunden lang das Video von letzten Mittwoch laufen lassen können. Ihr hätt's mich weiterhin mit Donations zugeschissen und ich hätt währenddessen einen schleudern oder einen abseilen oder sonst was gehen können. Ihr seid so geil. Ganz ehrlich, Leute, ihr seid so geil. Da gibt's von mir wirklich, da gibt es von mir hier wirklich. Ich hab mir sogar extra den gleichen Pulli angezogen. Ich sitz da und stink wie ein verficktes Arschloch. Nur für den Witz. Nur für diesen Witz. Ich weiß nicht, ob es wert war, aber ohne Scheiß, ich hab jetzt 2 Minuten lang im Chat zugeschaut. Keine Sau hat das jetzt checkt, aber keine Sau. Alter, der Ton, der Ton, Bigger, der Ton, du heulst so, Bigger, du heulst, Bigger, der Ton, Ton, Kacke, Ton, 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 Ton. Ich liebe es, wenn Pläne funktionieren, Alter. Ich liebe es, wenn das so ist, wenn's eh keiner checkt, dann da. Und immer. So, jetzt tu ich mich da um. Fuck, Alter, wer ist echt die Birger, Alter? Oh, Stereo. Das ist ein völlig verrückter Scheiß. Es wird nie langweilig. Es wird nie langweilig, du hast recht. Es wird nie langweilig. Du bist der beste Mann. Dead ass. Dead ass, dude, da hast du vollkommen recht. Aha, aha, dead ass. Aha, yeah. Oh, hätt ich en Vogel. Ja, ja, den Vogel hättest du aber auch mit schießen können, du Trottel, du Saudummer. Das gefällt mir gar nicht. Ja, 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 ja. Oh, das gefällt mir gar nicht. Miguel? Miguel! Wo bist du? Wo? Oh nein. So. Miguel? Miguel? Haben wir's jetzt. Der Herr Baumgartner schreibt: „Dis-Abo und Dislike ist raus, wir sehen uns vor Gericht, du Wichskrippe.“ Ja, ja, das made my day. Eigentlich möcht ich jetzt schon wieder den Stream ausschalten, weil besser wird's halt nimmer. Besser. Ja, passt schon. Nachdem es meine Donation vom letzten Mal einblendet hat, war kann. Ja, bei dir natürlich schon, das ist eh klar. So weit hab ich nicht geschaut. Ich hab nicht mehr so viel Zeit gehabt, das so vorzubereiten, wie man das eigentlich denkt hätte. Aber ja. So, jetzt fangen wir aber tatsächlich an. Das ist eine saudämliche Scheiße. Leit trollen ist so schön. Das ist so schön. Ich hab so ein bissel das Gefühl, also wenn ich mir die Aprilwitze von heut so anschau, ja, mein Aprilwitz mit dem Edeka Birger, der war auch nicht so weltbewegend lustig, ja. Aber dann krieg ich für den da, krieg ich einen Friedensnobelpreis, hab ich für den Witz verdient. So. So, jetzt fangen wir aber tatsächlich an. Wo ist Tomb Raider? Vor lauter installierte Spiele weiß ich gar nicht, wo wir anfangen sollen. So, da, jetzt aber tatsächlich. So, Freunde der Sonne, jetzt haben wir 22 Minuten nur Scheiße drin. Jetzt für alle, die sich den Stream im Nachhinein anschauen, es tut mir wirklich unfassbar leid. Nein, tut's eigentlich nicht. So. Jetzt muss ich, eins muss ich noch schnell begutachten, bevor das Spiel aufgeht, nämlich. Was ist denn los mit dir? Mister Schmeizer, Mister Schmeizer, vergelt's Gott, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Bitte in den Chat, habe dritt, Mister Schmeiz. So, haben wir wirklich so viel? Wir haben wirklich 50 Dislikes eingefahren. So viel haben wir noch nie gehabt. Frage: Hat der Edeka Birger schon zu? Ja, da bin ich mir nicht ganz sicher. Also normal sperren wir erst um 9 zu. Heut haben wir Sonderöffnungszeiten. Und nach 8 kostet Leberkassemmel auch nicht mehr 50, sondern bloß noch 25 Cent. Wer immer da grad schon wieder herdonatet und es funktioniert nicht, es tut mir so leid, ich hab mich immer noch nicht drum gekümmert. Es tut mir so leid, es tut mir so leid, aber vergelt's Gott, Leute. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. So, Spiel ist off. So, wir haben hier die Ich bin ein Rasensprenger. Herr Durstiger, 8 Euro, du oareidige Drecksau. Wenn's nach mir geht, Du oareidige Drecksau. Wenn's nach mir geht, darfst jetzt an Leberkasskapf fressen, aber mit Ketchup obendrauf. Merci dir. Merci euch alle, ich hab die ganzen Donations jetzt ganz mitgekriegt, ich krieg jetzt bitte zwei Leberkassemmeln. Ja, die kriegst. Ich schicke dir per Post, ich schicke dir per Brieftaube. So, kann man jetzt zum Zocken anfangen. Und ja, mich würd's natürlich narrisch freuen, wenn's anstatt auf den Dislike-Button auf den Like-Button drückt. Weil's so lustig war und weil's der beste Aprilwitz war, den ihr heit gehört habt. Oder gesehen habt. Zweimal, beziehungsweise dreimal. So, Shadow of the Tomb Raider. Weiter geht's, Kinder. Ich mag auf alle Fälle, ja, jetzt soll man auch mal auf Spielen drücken, anstatt da nur umeinander zum Schmatzen und Blödsinn zum Treiben. Birger, Kruzifix. Der Bierschoß schreibt schon richtig, wahrscheinlich ist es gar nicht der Birger, sondern sei Aldi. Also ich synchronisiere mi selber live. Weißt du, das ist. Warum wird denn da schon wieder nix angezeigt? Ja, geht doch. Geht doch! Tja, aber wer kann da garantieren, dass das da kein Video ist, das ich vorher aufgenommen hab? Herr Geibefi! Ich hätt gern einen Doppelburger mit extra Kas, einer Portion Pranks und was? Chucksap, was ist denn ein Chucksap, Alter? Okay, jetzt gibt's wieder einen Zwickel 50. Fortfahren! So! Braucht mir keiner was anderes verzählen, dass das nicht der beste Witz war, den ihr heut gehört und gesehen habt. Ne? So schaut's nämlich aus. Und wer sich trollen hat lassen. So, jetzt geht's aber tatsächlich los. Ich weiß überhaupt nicht, was wir überhaupt tun müssen. Schauen wir mal. Kuwak Yaku finden. Ibims LOL. Ich kann nix lesen, es tut mir leid, ich tät gern was lesen können. Beim Ibims LOL kann ich's lesen. Bei mir hat's Geschäft für die Leberkas Semmel zugesperrt. Ja, dann muss das zusammenschlagen. Ich kann das nicht lesen, oh, vergelt's Gott, Leute, ich kann's nicht lesen, es tut mir auch so leid. So, wir müssen irgendeinen komischen Zigeuner finden. Der läuft jetzt nicht. Ich bin jetzt schon wieder geflasht von der Grafik. Da hab ich noch keine 5 Sekunden nicht. Hier kommen wir durch. Hilfst du mir mal? Ah, ich weiß nur, dass mir irgendwo so einen Parasiten aus dem Arm, aus der Dingsbums. Was, Ton geht nicht? Ja, ja, bla, bla. Bla, bla. Nice try. Tipp, sag ich da. Brr. Das ist alles, was ich weiß. Siehst du das? Das muss Kuwak Yaku sein. Wir müssen da runter. Ja, aber was tun wir in Kuwak Yaku? Hat das etwa mitgekriegt, was wir in Kuwak Yaku tun? Ich weiß es nicht. Gehen wir einfach mal runter. Wenn sie sagt, da müssen wir runter, dann müssen wir da runter. So, müssen wir uns da nicht. Ist das hier wirklich ein Weg? Na los, bleib nah bei mir. Das ist definitiv kein Weg. Man hört mich nicht gescheit. Ich hör nur. Okay, das mag ich euch vielleicht sogar glauben. Besser so! Ja? Na? Ton, Ton, Ton! Ton, Lehm, Ziegelsteine, was? Die Deppen könnten ein Upgrade vertragen. Nein, das ist schon für mich. Fast geschafft. Fast geschafft. Larry, du kannst doch nicht mit dem gewamperten Teufel da über die Kanten rumsteuern. Was ist los mit dir? Schau dir mal das an, der hat fast so groß. Oh, hab dich. Schreck mir ein wenig, Kruzifix. Alles okay? Ich bin okay. Nur noch ein paar Schritte. Okay, okay. Bist du okay? Ich bin okay, bin okay. RIP Headphone User. RIP. Müssen wir auf alle Fälle da hinten treten. Wer hat das wohl alles gebaut? Möglicherweise die Inka. Sie wussten viel über Hydraulik. Oh, lernen wir wieder was. Die Inka haben das gebaut. Was, die Inkas haben was über Hydraulik gewusst? Sofort irgendjemand ab zum Herr Windfan! Ich auch. Wär ich der Mann da, wo allerweil mitlauft? Gegengewicht anheben? Wär ich, ist wahrscheinlich der Mann, der da mitläuft. Das ist Ihr Kumpel. Jetzt hab ich nicht gehört, was gesagt hat, aber ist ja wurscht. Dieses Wasser ist bestimmt trinkbar. Willst du's probieren? Ich bleib bei den Flaschen, die wir in den Kisten beim Flugzeug gefunden haben. Und wenn ich dir einfach ins Gesicht schieß von hinten? Quasi ins Hintergesicht? Aber da ist ein Vogel! Vogel! So, was genau müssen wir jetzt tun? Warum? Sofort jemand googeln, ob die Inkas tatsächlich irgendwas gewusst haben von irgendwelche fucking. Es laggt wie Sau, der Ton ist weg, hört's mir doch auf! Das ist doch gelogen! Das ist doch gelogen! Für deine Mitgliedschaft. Der Ton ist weg, hört's mir doch auf! Naja, sag ich denn? Wir haben solche Sachen wegen April Fools! Situation eher selten gemacht. So, ich hab keine Ahnung, was wir da tun müssen. Aber jetzt räumen wir erst einmal das Zeug da rum, dann sehen wir's schon. Hilf mir mal. Du Brackelviech, mach einmal. Nichts. Okay, lassen wir's los. Langsam. Ja, magst das dann vielleicht auch loslassen? Wir kommen da wieder weg. Hallo? Hallo, ich möchte gern. Das Wasser muss fließen. Das Wasser muss fließen, ja, das ist schön, ich komm da nimmer weg. Hey, Spackenlady, hallo! Was soll denn das jetzt da? Was soll denn das da? Hallo! Geh weg da! Das Das Wasser muss fließen. Das Wasser muss fließen, das kann schon fließen, wenn du mir auslassen darfst, du. Aha, C ist das Zauberwort. C. Oh, Kiste. Erst looten, dann schon, Alter, was ist denn das? Herr Primes, merci für den Fünfer, aber ich weiß nicht, das ist ja irgendeine URL, die wo er wahrscheinlich nicht nimmt. Hab ich den schon nie gesehen. Kann ich nix anfangen damit. Kann ich nix anfangen damit. I'm sorry. Ich tu lieber mal Pfeile, unterm Laufen Pfeile herstellen. Wir haben nämlich brutal. Alter, wir haben ja brutal. So. Hey, Papagei! So, muss ich da runter springen, oder wie? Ah ja, warte mal. Moment. Es hätt mich auch gewundert, wenn sie... Ein Kruzifix kann man da irgendwo ziehen. Wie soll denn das da, wie soll denn das hinhauen da? Wie soll denn das hinhauen da? Muss ich da runter? Ich weiß es auch nicht. Springen wir einfach mal und schauen wir, was passiert. Ah! Zero deaths! Keine Ahnung, was jetzt passiert ist und an was ich gestorben bin. Ich glaub, ich bin gegen die Wand gelaufen. Bin runter, hat's mich gegen die Wand geschwappt. Möglicherweise die Inka. Nein, ich weiß es nicht. Sie wussten viel über Hydraulik. Ich weiß es nicht. Sie wussten viel über Hydraulik. Papagei! Nein, den erwischt man nicht. Den erwischt man nicht. So, irgendwas müssen wir mit dem Kasten tun. Können wir sie mit dem Zeigen Sie mal her. Gegengewicht anheben? Vielleicht. Gegengewicht, Gegengewicht. Mit welchem Gegengewicht? Ich sehe hier kein Gegengewicht. Da muss ja was sein, ey. Das ist bestimmt trinkbar. Willst du's probieren? Ah, vielleicht muss ich aber auch bloß drauf. Kannst du die Donation wieder reindrücken? Was, kannst du die Donation wieder reindrücken? Die Donation ist ja reingerückt, aber die war einfach zu lang. So, irgendwo muss man da jetzt mal umeinander ziehen. Das ist alles, was ich weiß. Ah, gibt's mal so einen Hebel, da kann's gar nicht, da mach nicht einmal ich was falsch. Da mach nicht einmal ich was falsch. Das hat was bewirkt. Ich glaube, das Wasser betreibt die Brücke. Was tut denn das so grässlich? Hört jetzt auf, de Coco, vergeht's gut. Die Inka waren tatsächlich voll fortschrittlich und haben so einen Scheiß gehabt. Also die haben tatsächlich was von Hydraulik verstanden. Wahrscheinlich. Okay. Aber ja, das sind wir schon wieder zu krass. Das sind wir schon wieder zu krass. Mir waren Erwachsene schon. Da könnte ich schon wieder das Philosophieren anfangen über Präastronautik. So, was genau passiert jetzt da? Das heißt, wir müssen da jetzt einmal sauber ankurbeln, damit das da in die Höhe geht, dann kann das Wasser da rumfließen in das Gegengewicht rein und dann kommt das auf. Hilf mir mal. Ja, her, wie hat denn er gleich wieder geheißen? Er da. Nein, warte, er da. Wie heißt denn er gleich wieder? Nennen wir ihn einfach Janosch. Janosch der Verrückte. Gut, mal sehen, was die Gegengewichte machen. Was tut das Verrücktes? Komm zurück, wir versuchen's noch mal. Hä? Was will es? Was will es von mir? Ich weiß nicht, was es von mir will. Ich kann es kaum noch halten. Ja, aber was soll jetzt ich machen, während das da umeinander fährt? Was ist das? Ich muss es gleich loslassen. Ja, das ist schön für dich, dann komm ich halt wieder. Schnell. Ich kann es kaum noch halten. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Vielleicht müssen wir da auch runter und dann so ein Seil spannen. Das werden wir jetzt mal testen. Hans, schieb an! Nein, Janosch, Entschuldigung, nicht Hans. So, so, obi, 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 obi! Schnell, obi! Obi! Obi müssen wir! Wä? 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 Jetzt warte mal, da müssen wir jetzt erst einmal die Lage auschecken. Papagei! Ich hoffe, diese Konstruktion ist hier auf dem Weg in das So, komm ich da? Ach, da kann man obi laufen. Meine Güte, das muss mir jemand sagen. Das dauert aber zu lang, wenn das Ding da herunten ist. Dann kann man quasi da ohne, na, oder wo kann man da noch nicht bolzen? Wo kann man dann da ohne? Ah, da hinten ohne bolzen, dann müsste das gehen. Okay, nochmal von vorn. Oh, da gibt's was zum Looten. Looten ist immer gut für uns, hat's geheißen. Das Wasser muss zu dem Eimer fließen. Ja, das Wasser muss zu den Eimer fließen. Du bist der Eimer. Dein Mama ist ein Eimer. Das ist eigentlich das geilste lustige Schimpfwort auf der ganzen Welt. Du gottverdammter Eimer! Ramona! Ich hab eine Todsünde begangen. Mein Verlobter ist ein Preiß, aber er feiert dich wie echter Bayer. Gut, dann kann er gar nicht so im Arsch sein. Merci für die. Nein, ich bin schon wieder. Mona, ich hab net aufpasst. Du bist schuld. Aber vergelt's Gott für dein Fünfer. Ich muss alles grad, weil der Chat schon wieder hängen geblieben ist. Kruzifix. Ja, schieb mal schnell jetzt. Janosch! An die Arbeit, Janosch! An die Arbeit! Ich bin schon wieder abgelenkt, hockt er. Hört's jetzt einmal auf, du musst die zwei weißen Striche. Ja, ich hab's schon verstanden. Aber ich bin die ganze Zeit am Labern, weil die Leute mich mit so viel Geld schmeißen. Stop it, stop it! So, ihr Zeit. Chekhov. Ja, rost mir obi, da rost mir mich obi. Ja, grüß Gott, ich bin d'Larry. Servus, du, ich bin d'Larry. Wie soll denn das gehen? Oh, der Eimer leckt. Zurück, wir versuchen's nochmal. Wie soll denn das bitte vonstatten gehen, wenn das Teil mich blockiert? Kann mir das jemand sagen? Wie soll man die zwei Dinger miteinander verbinden? Kann man das etwa... Wenzelix ist wieder aktiv. Wenzelix ist wieder aktiv. Ich weiß nicht, wer der Wenzelix ist. Oh Gott, wer jetzt von dem Teil zerpimmelt? Na, weh nicht. So. Mit dem Pfeil. Ja, das ist mir. Ich weiß schon, wie man diese Verbindung herstellt. Aber wann und wo? Ich seh da überhaupt keinen Zusammenhang. Also überhaupt keinen. So, jetzt pass auf. Normalerweise muss man da neben so einem Pfosten stehen. Ja, ja. Okay, Jonah. Kannst loslassen. Okay, war doch so einfach. Okay, war halt doch so einfach. Zero death. Zero! Zero gestorben! Jetzt, wie ist denn bitte er da umgekommen? Das braucht mir er nicht erzählen, dass er da drüber gesprungen ist. Das waren locker 2,5 Meter. Jonah! Jonah Hill, das zeigst mir. Ey, ich weiß es nicht, ey, ich weiß es nicht. Hier müssen wir wohl durch. Da werden wir wohl durch müssen. Du. Nach dir. So ein Gentleman. Schickt die Alte mit die Depf, schickt er viere. Weiß auch nicht. Aber wir haben auch brutal, also wir haben auch brutale Depf. Was ist das? Das ist eine Art von Stele, oder? Eine was? Kannst du mir mal helfen? Eine Stele? Und sofort googeln, gibt es wirklich eine Stele? Was ist das? Das ist ein Rezept. Eine Kräutermischung zur Konzentrationssteigerung. Das könnte helfen, Auch bekannt als LSD. Hoffentlich nicht. Hier drüben geht's raus. Ah, badass. So. Auge des Adlers. Drücken Sie F4. Drücken Sie Alt F4, um eine Wahrnehmungskräutermischung zu nutzen. Wahrnehmung ermöglicht es Lara, Tiere und natürliche Ressourcen in der Umgebung zu spüren. Zu spüren. Ich sag doch, es geht um LSD. Hallo, ich bin so drauf, ich kann Viecher spieren, die gar nicht da sind. Nach dir, so ein feiger Hammi. Ja, du sagst es, du sagst es. Janosch, so nicht. Freilich hauen wir uns das gleich ein. Wir nähern uns dem Dorf. I'm really fucking high on drugs, dude. Oh, I can hear the bush. Birko, vergelt's Gott für deine 2 Schweizer Dinger. Jo, gibt's. Okay, gibt's. Ich hab zwar jetzt schon wieder vergessen, was, aber ist egal. Nein. Wir müssen mal looten, da ist ein Haus! Stadt aus Gold in Peru geben. Oh, Stadt aus Gold. Alle Schatzsucher der Welt wollen dorthin. Dads Notizen enden in Mexiko, als hätte er das Interesse verloren. Was ist das? Keine Ahnung. Der nächste Band behandelt Syrien. Was ist mit Syrien und Hatiti und was? Was redet denn die Alte? Die ist doch drauf wie Scheiße, Alter. Können Sie nicht Strahlo? Oh, was ist das? Was ist das? Ich glaub, da kommen wir raus. Ja, das ist gut, das ist gut. Hilf mir mal. That's the way it is. Popo! Haha, Popo! Popo! Head nut! Head nut to Popo! Drei, zwei, eins. Face to the Popo! Ey, das ist ein sehr Sprakel, Alter. Holy shit, Alter! Mitte! Mitte! Was soll ich machen? Ja! Leicht bist du ins Fressbrett! Da geht's her! Oh. Was soll ich machen? Was? Was soll ich machen? Wo ist die Mietz? Mietz! Nein, Mietz! Böse Mietz! Nein, Mietz! Böse Mietz! Oh, da kommt Mietz! Oh, die ist aber schnell, Mietz! Schnell, Mietz! Schnell, Mietz! Mietzi! Ja, Mietzi, du bist ja wirklich a böse Mietzi, gell? Böse Mietzi! Böse Mietzi! Böse! Oh! Böse! Böse! Jetzt sag einmal, bist du aus Gusseisen, du Mistviech? Hey, da ist ein Aff, eine in den Arsch. Oh, ich bin mir nicht sicher, ob ich das wollte, aber ich glaub schon. Was soll ich machen? Mietzi! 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 Böse Mietz! Easy. Birko! Ich frag mich grad, wo ihr Schwert steht. Lara, das bin ich. Saugriesel Hans. Vergelt's Gott für den Zwickel. Kräutermischung, Jägermeister, Lara hat halt da einen guten Riecher. Hey, ich weiß nicht. Ich bin mir nicht sicher. Nicht einmal mit dem Jägermeister kannst du dich so wegstrahlen, dass du Viecher spürst. Was schreit denn eigentlich er da oben umeinander? Wo ist er denn? Ich weiß nicht, was möcht er denn von mir? Wo? Wo? Ja, es passt schon. Halbscharig, weiß es auch nicht. Auf den Baam. Wenn die Affen steigen, wird's wieder schön. Hey, da kann man sogar einen Baam umlooten, Alter. Vogel! Ha, Fähigkeitspunkt. Gut, dass wir den Vogel weggenusst haben. Ja, ich bin okay, wenn du einmal 4 Sekunden dei Fotzen halten darfst, Alter. Oh, das war aber eine sehr, sehr, eine massive olympische Einlage war das, Frau Croft. Ja, ich bin okay. Kannst du mal 5 Sekunden dei Goschen halten, um? Das wär voll super. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Wo? Wo? Vogel! Bist du okay? Ja, mittelmäßig. Vogel! Hau mir nicht erwischt. Alles in Ordnung? Los, hilf mir. Mein Aim ist nicht so, weiß ich nicht, der hat keinen, der Kopf hat's klar. Ich verteil nur Headshots, nur Headshots. Wahrscheinlich ist beim Hinfallen mit dem offenen Mund auf den Stirnputz drauf. Ja, das kann auch passieren. Kann auch passieren. Dein Rücken sieht übel aus. Scheiß auf meinen Buckel, ich bin Beton-Tussneller, Alter. Ich baue für uns ein Lager auf. Was tut's denn jetzt? Schneidet's jetzt die Mietzi auseinander, oder was? Lara, jetzt lass halt die Mietzi gehen, Alter, die kann auch nichts dafür. Du hast ja da auch nichts zum Suchen. Was ist das? Passt schon. Der Birger schießt heut noch 40, 40, unter 40 Vögel hören wir heut nicht auf. Was tut's denn jetzt schon wieder? Ja, lass dich sauber massieren. Lass mich mal sehen. Ja. Da will ich mal ranmassieren, du. Da will ich mal reinmassieren. Sauber reinmassieren. Sauber reinrubbeln. Rubbel, rubbel die Croft. Übel. Übel. Lass mich da mal sauber mit dem Finger rein. Weißt du, nach allem, was wir in letzter Zeit durchmachen, Hey, Büffi! Das musste ich wieder an meinen Bruder denken. Lara! Merci dir. Ich habe immer versucht, ihn zu beschützen. Vor meinem Vater. Vor sich selbst. Aber er ist ein ziemlich ruhiger Typ, der Janosch. Du hast alles getan, was du konntest. Wäre ich damals, als er mich gebraucht hat, am richtigen Ort gewesen, dann wäre er immer noch hier. Wenn ich nur Augen im Hinterkopf hätte. Du kannst aber nicht jeden beschützen. Janosch, du kannst nicht jeden beschützen. Das geht nicht. Das geht so nicht, ja? Du kannst mich massieren, aber beschützen kannst du nicht jeden. Das geht halt einfach nicht. Das geht auch nicht. Hörst? Das hast du bloß dabei gedacht. Danke. Ja. Bittschön. Er fehlt mir. Wer? Der Miguel? Weiß nicht, ist sonst nicht jemand gestorben außer der Miguel? Ich glaub, von Miguel ist bloß ein Torso übrig geblieben. Bin mir nicht sicher. Wie meine Eltern. Ah, jetzt wird's traurig. Da darf man nicht so bös sein. Ich hatte vor kurzem einen Traum von meiner Mutter. Ach ja? Flori! Die arme Mietzi. Realistisch an. Eine, wie soll ich sagen, Hashtag arme Mietzi, ab in den Chat. Als ich klein war, hat mein Vater vieles vor mir verborgen. Ja, weil dei Vatter ein gottverdammter Irrer war. Besonders wenn es um sie ging. Warum hat er das gemacht? Find fein, Hauptsache Leute schlecht machen. Das würde mir Schmerz bereiten. Das ist meine Hauptaufgabe im Leben, hallo? Natürlich hat es mich nicht davon abgehalten, danach zu suchen. Merci, Leute. Aber trotzdem habe ich noch so viele Fragen. Ja, aber der Papi is fort. Dein Dad hat Geheimnisse gelüftet und geschaffen. Is fort, verstehst? Der hat sie aus dem Staube in den Himmel getüdelt. Dominguez sagte, er würde die Kontrolle von Ixchel dazu benutzen, Janosch, hier kannst kein die Welt neu zu erschaffen. Wenn du so viel Macht hättest, das Schwert ist gleich weggesteckt. Was würdest du tun? Du, pass auf. Wahrscheinlich Panik kriegen. Würdest du nicht in die Vergangenheit gehen wollen, um wieder bei deinem Bruder zu sein? Batterieler, Kruzifix. Ich bin ein Rasenschwein. Flori! Hätte ihr Schmatzen AMOI auf D. Hab nicht gewusst, dass so eine lange Cutscene kommt. Das tut mir auch irgendwo leid, aber das gehört halt dazu. Ist nicht perfekt. Aber alles, was mir jetzt wichtig ist, ist da. Bindung zu die Charaktere aufbauen. Ja, jeder, der jetzt geht, der hat halt, weiß ich auch nicht, der hat keine Depth. Ja, das war jetzt sehr. Herr Huidi, vergelt's Gott für den Zwickel. Vogel! Ja, komm, das wird noch ein paar Mal öfter passieren, fürcht ich. Ja, das war jetzt grad, ja, wenn jetzt jeder aufpasst hat, Bindung zu die Charaktere aufbauen, ja, eine emotionale Um den Schatz zu finden, muss die Entdeckerin Lara Croft den König überlisten, das verbotene Grab erreichen und das Geheimnis der Weißen Königin lüften. Sie wird viele Prüfungen bestehen müssen. Lara, machst du deine Mathe-Hausaufgaben? Na, Papa, ich nemm Händ für LSD! Wow! Weiter zögern. Mach ich gleich, Dad. Ja, mach ich gleich, Dad. Lara, hast du dei Händ für LSD schon genommen? Boah, leck, was ist denn jetzt? Die hohen Mauern der Burg locken höhnisch. Wie geil ist denn das? Kann ich jetzt als Kind Lara spielen, okay? Well, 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 okay. Um ein bissel zu erklären, warum sie akrobatisch so fit ist, wahrscheinlich. Servus, Lara, servus, du, da, weg, du. Ist dort oben in dem Krähennest Was ist das? Kann man das werfen? Wow! Wo ist es? Wo ist da ein Krähennest? Wo kommt der auf, ey? Vogel! Wo kommt, wo? Wo? Wie? Da muss ja ich schon wieder irgendwelche seltsame Sachen machen. Sag's, wie's ist. Sag's, wie's ist. Ja, wie denn? Oder was ist denn das alles für ein Spackenscheiß da? Häng dich halt am Seil, was ist denn los mit dir? Komm. Mädel, komm. Versteh ich nicht. Du geh lieber rutschen. Hallo, ich bin ein Kind. Der Boden gibt nach. Lara stürzt in die Dunkelheit. Lara stürzt in die Dunkelheit. Gschott hätt's nicht, gschott hätt's nicht. Erstaunlich. Croft steht in einer Grabkammer, die jahrtausende lang unberührt war. Boah, leck, ein Schwert. Schwert! Nimm das Schwert und schlag den Vogel zusammen! Alter, das ist ja wie viel Schwert. Alter, wer kauft denn, warum, also wer kauft denn seinem Kind, vor allem seiner Tochter, so viel Schwerter und legt die in den Sandkasten rein? Ich weiß nicht, stimmt doch was nicht. Stimmt doch was nicht. Da ist schon wieder ein Schwert, oder? Da ist schon wieder ein Schwert und ein Schädel. Was tut denn die den ganzen Tag? Schwert, warum hat's dann Knarren? Versteh ich nicht, versteh ich nicht. Versteh ich nicht, versteh ich nicht, weil ich's nicht versteh. So, dann gehen wir mal da mit. Ah, das schaut doch aus. Das schaut doch so aus. Lara klettert über einen See aus blubbernder Lava. Blubbernde Lava. Ich weiß nicht, was wir hier tun, aber was, wo muss ich hin? Ach, der Bab hat geschrieben. Wenn der Bab natürlich, der Bab hat geschrieben, müssen wir gar nicht auf. Scheiß aufs Krähennest. Reinrutschen, ja. Du wirfst das aber. Bestien kreuzen den Weg unserer Heldin. Ob sie blutrünstig sind? Brief von Winston. Wer weiß, wer der fucking Winston ist. Ist mir wurscht. Ist mir wurscht. Ist mir völlig Banane. Ich bin d'Lari und hab später mal riesengroße Pyramidendepf. Hallo? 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 Was muss ich doch da auf? Was zeigt denn das dann für ein Kaso? Muss ich doch da auf? Ich glaub, das Spiel möcht mich trollen. Ich glaub, es will mich trollen. Das verbotene Grab ruft. Du sollst auf den Holzstecker da aufgehen. Du backen kennt. Ja, was soll ich hier? Ich weiß es nicht. Ich möchte gern da hochklettern. Könnt ich da mal hoch? Ich weiß, ich weiß. Hashtag Dreiecksdepf. Was ein bissel fragwürdig is, währenddessen mer grad als Kind spielen, aber das muss ja jeder selber wissen. Da is doch, da, was is denn das? Da, hier. Oh ja, Lenkrad dran. Da is, ja, links, rechts, links, rechts. Aber man kann das ganze Boot dran. Hab ich das jetzt richtig verstanden? Net? Die Abenteurerin darf nicht länger zaudern. Zaudern? Hat jemals jemand in seinem Leben das Wort zaudern benutzt? Vor allem bei uns in Bayern. Kannst du mal fett vergessen. Ja, wie soll ich denn da auf? Jetzt wird's mir wieder da unten angezeigt. Wird mir jetzt wieder das Ziel da unten angezeigt. Willst du mich verarschen? Verarsche! Ja, ich möcht gern, ich weiß auch net. Was soll ich machen? Croft muss sich beeilen, wenn sie den Schatz finden will. Ja, den Schatz finden. Mir dämmert grad so ein bissel was. Wo hab ich das Trummfeuer hingeschmissen? Da, vielleicht kann das was. Okay. Schee, das is die scheiß Kugel. Die scheiß Kugel, die wiegt doch mehr wie das Kind selber. Und sie rennt umeinander, als wär's, weiß ich net, e Aldi-Tüten, e leere. Ich muss jetzt los. Was, ich muss jetzt, ich muss. Ich bin ein Rasensprenger. Severin! Vergelt's Gott für die 5,50. Raus aus dem Baumhaus, da haben wir schlechte Erfahrungen gemacht. Panda, oh, fuck, stimmt. Fuck, stimmt. Da haben wir schlechte Erfahrungen gemacht. Vergelt's Gott für deine 5,49, glaub ich, waren's. Ja, ich glaub schon. So, jetzt stachselt mer mal da um und werft mer mal die scheiß Kugel da auf die Kiste auf und schauen wir, was passiert. So schaut's aus. Da muss ich eh die Kiste nochmal werfen. Ich bin ein Rasensprenger. Leck mir am Arsch! Da hat da geschrien: Schau das Tor am Kims Dreiecksdindel. Auf mit der Kugel! Die Königswache macht. Das hat nicht gereicht. Das hat nicht gereicht. Ja, was, ja, ja, was? Kisten rührt sich kein Magnet. Was soll die Kacke? Ich bin ein Rasensprenger. Scheiße. Rauscher, vergelt's Gott für die 5, habe die Ehre. Drittbürger, was hab ich verpasst? War grad kurz Was hab ich verpasst? So, jetzt hab ich War grad von kurz vor 7 bis jetzt auf en Bereitschaftseinsatz. Oh, hab ich gesagt. Der hoffe ich mal, is gut ausgegangen. An der Stelle. So, aber ich weiß nicht, was ich tun soll. Komm ich halt dann auf, auf das Scheißding, so hau ich's dann auch nicht. Du Tschernobyl-Kind. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Hier ist ein Schwert, überall ein Schwert da. Ich weiß doch auch nicht. Was ist denn eigentlich da? So. Ich bin ein Rasensprenger. Oliver! Hab Drittbürger! Schmackhafte Grüße aus Oettingen. Aus Oettingen. Aus dem Loch allen Bösens. Vergelt's Gott für deine 5, Alter. Späßle gemacht, Späßle gemacht. Ne wahr? So. Ja, schmeißt halt die scheiß Kugel nochmal auf. Ja, schmeiß halt die scheiß Kugel nochmal auf. Wo ist die Kugel? Da waren noch zwei Kugeln. Die Ausgrabung wird bald die Geheimnisse der Stätte preisgeben. Ich hab da vorher auch noch so e Zementkugel umeinander liegen sehen. Wieso hab ich denn da zwei? Was hilft mir das, wenn ich zwei aufwirf? Wird dann das Krähennest niedriger? Nein, nicht da, nein, nee. Nein, jetzt lass das wieder fallen, mein Dirndl, du bist zu blöd, dass wirklich alles bloß noch scheppert. Dass wirklich alles bloß noch baust. Wahnsinn. Also da krieg ich wirklich, da krieg ich ein totales Schlagerl. Ein Schlagerl krieg ich da. Weiter werfen. Wie weiter werfen? Ich mein, das muss ich da aufschmeißen. Keine Ahnung. Vielleicht muss es aber auch da oben. Vielleicht muss es aber auch da oben liegen bleiben. Jetzt schauen wir mal. Jawohl! Kobe! Kobe, Bitch! Mach auf jetzt die Kisten, weil ich weiterspielen möcht und nicht den Kindergeburtstag da. Louis, vergelt's Gott. Schmeiß die Kugeln auf, dann rutscht der Korb. Ja. Merci dir. So, was hab ich jetzt gefunden? Wieder nicht aufgepasst. Was muss ich jetzt da? Geheimnis der Königin. Ich muss irgendwelche Sachen entdecken. Okay. So, wo sind wir? Wo? Birger, du hast die größte Scharenschleiferfotzen östlich vom Mississippi. Respekt. Ich weiß nicht, was ein Scharenschleiferfotzen ist, aber das fass ich jetzt mal als Kompliment auf. Vergelt's Gott. Wow, und ein Vogel! Vogel! Jetzt haben wir die Bremsspur aufdrutscht und gesagt: Da, Vogel! Was gibt's da sonst noch? Ich muss doch da mit Sicherheit, die haben doch net zum Gaudi da gelb markiert. Was soll ich machen? Heast, Alter, Grüße aus Österreich. Geh, heast, Herr E36, Tommy, vergelt's Gott für deine 3,50 und Special Greets an alle Österreicher. So, wo sind wir? Ich bin mir net sicher, was wir da. Ich weiß es halt auch net. Da lauft man einfach mal wild im Kreis umeinander. Da, ein Hasel, da hinten, oh ja, da ist einer aufgehängt. Oh, da geht's ganz anders. Schon wieder Schwert. Was ist das da? Muss ich da wieder eine Kugel aufwerfen, oder? Müsst man, was ist das? Vogel! Has! Hasi, da geh her, ich schmeiß di auf. Has, geh her! Da gehst her! Da gehst her! Ich bin mir net so 100. Ah, da ist eine Kugel. Kugel, so. Da leg ich doch mal hinten ins Feuer, dass wir das da oben aufschmeißen müssen. Da, da, hier, da. Hier, so. Boom! Bullseye, Bitch! Jedes Ziel mit einem Ball treffen. Ist das wirklich auch eine Aufgabe? Also ich weiß es auch nicht. Also ich weiß auch, also es ist ja schön erklärt. Also es ist schön erklärt, warum die Lara so eine flinke Nudel ist, auf gut Deutsch gesagt. Und sie da sauber aufführen kann. Und so kraxeln kann und kraxeln. So kraxeln kann und so. Oh, zum wahren Schatz müssen wir jetzt. Unsere Heldin muss aufpassen, damit der König nichts merkt. Oh, der König. Der König ist mir zu brutal, Alter. Der ist mir zu brutal. Was hat Lara mit der ganzen Sache zu tun? Sie macht in ihrem Zimmer Hausaufgaben. Ah, mein Pap ist schon cooler. Sie hat nicht viel Zeit. Batterie laa, Birger, du Vollidiot. Da werd gesagt, keinen blassen Dunst, wo ich hin muss. Was, wo muss ich? Was, da oben soll ich auf? Spinnst du ein wenig, Dirndl? Wie soll denn das vonstatten gehen? Kann mir das jemand sagen? Wie soll denn das bitte schön vonstatten gehen? Die Königswache erwartet nicht, dass Croft die Burg erklettert. Ja, die Königswache hat ja nicht gedacht, dass die kleine Prinzessin ein total narrisch ist und draußen am Haus irgendwo umeinander kraxelt. Der Turm der Burg ist höher als erwartet. Ja, was hast du denn aber auch gemeint, Dirndl? Ich weiß es auch nicht. Weißt, normalerweise lernen in den nächsten 2 Minuten Kinder aus solchen Sachen, wo du grad machst. Unter anderem auch ich. Aber sagt es keinem. Was ist jetzt das da hier? Oh, nicht runterfallen jetzt. Nicht runterfallen, das ist nicht gut für uns. Oh, die Dachrinne schaut locker aus, Dirndl, nicht gut, nicht gut. Nein. Keine gute Idee. Oh, Vogel! Unsere Heldin erspäht noch einen Zugang. Unsere Heldin ist größenwahnsinnig. Psst, geh weg! Vogel! Ja. Klingt jetzt wahrscheinlich ein bissel komisch, aber Eier in der Hosen hat's. Der enormen Höhe und der Gefahr. Fuddlapperl im Rickerl. Nicht mehr daran. Das ist alles so fragwürdig, währenddessen da ein Kind umeinander läuft. Verzeihung, so war's nicht gemeint, ihr wisst schon, was ich mein. Ja, tolle Geschichte, Fräulein. Und jetzt? Okay, okay. Okay, na, mir kraxeln mal nicht, aber mir kraxeln mal natürlich weiter auf, weil alles andere war totaler Käse. Totaler Käse, Alter. Totaler Käse, Alter. Ja. Durchquetschen, da war's noch dünn. Die Brüstung ist beschädigt. Die Brüstung ist beschädigt. Vogel, Vogel! Ich seh überall nur Vögel. Alter, was haben denn die für ein Haus daheim? Was ist jetzt da? Kann ich looten? Sie ist ganz nah, kann es fast berühren. Aber da ist ein unsichtbares Kraftfeld. Es muss einen anderen Weg geben. Lotern auf, die Lotern müssen wir auf können. Die Lotern. Was tut denn das gestörte Kind? Ja, aber gut, irgendwo muss ja herkommen, dass sie früher schon so krasse Sachen gemacht hat, weil sie ist ja auch ziemlich krass. Ja, ich find das eigentlich ziemlich gut erklärt und ziemlich, wie soll ich sagen, dann relativ legit, ja. Einen Weg in das verbotene Grab. Da falle mir jetzt net obi. Muss ich da selber irgendwie balancieren? Hör auf! Nee, wie du fallst jetzt da obi? Ja, kannst sogar e Kind net sterben lassen. Sie sieht unter sich einen Zugang. Sie muss vorsichtig sein. Ja, oder noch mehr e Handvoll LSD fressen. Liegt ganz im Auge des Betrachters. Warum mache ich immer Dummheiten? Wenigstens. Scheiße! Wenigstens kennen sie's, um Gottes Willen, Alter. Wie viel Dusel kann man eigentlich haben? Das Dirndl hätt, bevor es erwachsen ist, eigentlich schon 40 Mal sterben müssen. Hallo, hallo! Über ihre Kühnheit. Kühnheit. Sie ist fast da. Was sagt denn jetzt da eigentlich der Bab? Was sagt jetzt eigentlich da der Bab, währenddessen er telefoniert und überall schebert's umeinander? Wahrscheinlich nix außer Vogel! Wahnsinn, Leit, Wahnsinn. Endlich Wahnsinn. Betritt sie das verbotene Grab. Wow. Was der Herr Wiedmann, nein, der Herr Wiedmann schreibt frische Halbe, lasst euch e Halbe schmecken an der Stelle. Und der Herr Baumgartner schreibt grad wieder zu Recht, Birger, die Grafik. Ja, genau, das denk ich mir die ganze Zeit. Nachts stahl die Fledermaus die Königin bei 30 Nord und 90 Ost. Aus ihrer Feder floss ihr Herz, entlässt die Liebe Licht umtost. Ob die weiße Königin wohl einsam ist? Herr Geibelfee, der Bab denkt sich, Dreckstermiten, ich weiß nicht, Termiten machen doch keine Gaudi nicht. So, dann müssen wir auf alle Fälle irgendeinen Scheiß umeinander schieben. Artefakt ansehen. Tab öffnet die Ansicht, um das Artefakt zu untersuchen. Welches Artefakt? Ich hab kein Artefakt. Geheimnis der weißen Königin. Die große Lara Croft begibt sich auf eine Reise voller Intrigen und Gefahren, um das Geheimnis der weißen Königin zu lüften. Eine epische Abenteuergeschichte. Ja, weißt, da müsst man wieder Kind sein, dann darf das sogar wirklich richtig funktionieren, wenn sie da, weißt, früher war das so. Leider Gottes bin ich schon so alt, dass das nimmer so funktioniert. Außer man gebe mir eine Handvoll LSD, dann funktioniert's vielleicht schon wieder. Das war keine Aufforderung, Drogen zu nehmen. Drogen sind schlecht, Kinder. Ende der Geschichte. So. Ich hab jetzt nicht so ganz verstanden, was das von mir möcht. Da ist ein Beutel. Rechts rot, links weiß, in der Mitte Kini und Dings. So, das sind lauter Bauern. Haben wir schon wieder so weit. Das ist ein Bauer. Das ist eine Dame. Und das ist ein Arschloch. Drücken Sie Q, um nützliche Objekte hervorzuheben. Die Koordinaten könnten was mit dem Globus zu tun haben. Die Koordinaten könnten etwas. Ich bin ein Rasensprenger. Flogi, vergelt's Gott für den Fünfer. Ganz sauber war die mir, ja. Ganz sauber war die mir, die. Mann, du kriegst doch nicht zur Gaudi Pyramidendatteln später mal. Ja? Hier, diesen. Ja? Die kriegst nicht zur Gaudi, die kriegst nur, wennst, weiß ich nicht, verrückte Sachen machst. So, was hat die gesagt? Wir können das Ding jetzt gleich wieder anschauen. Notizen brauch ich. Notizen. Gibt's noch Notizen? 30 Grad Nord, 90 Grad Ost. Okay. Was können wir da machen? 30 Grad. Was ist denn das? 30 Grad Nord. Müssen wir einstellen, müssen wir Koordinaten einstellen. 30 Grad Nord. Okay, okay, okay. Wie kommt man da wieder weg? Okay, okay. Und 90 Grad Ost. Da haben wir wieder was gelernt. Da lernen wir, wie Lat und Lon, wie quasi, wie nennt man's? Wie nennt man die Koordinaten auf dem scheiß Globus? Ich kenn das bloß als Lat und Lon. Longitude und Latitude, glaub ich. Das Erbe der Mayas und Inkas. Pyramidendatteln. Die kriegst, wenn du zu lang in Inka-Ruinen umeinander rennst. Entlässt die Liebe Licht umtost. Licht um, schieß mich tot. Geschafft! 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 Muss man da, ich leg doch mei Hand ins Feuer, dass man da irgendwas umeinander schieben muss. Aber das tun wir jetzt nicht. Haben wir keine Zeit für den Kaas, haben wir keine Zeit, müssen wir auf die Loatern. Auf die Loatern. Und schaut's dem Dirndl nicht so unter den Rock ein, weil es eine Umdrehung kriegt. Das verbotene Mezzanin betreten. Sie muss vorsichtig sein. Soll das ein Ein Tyrannosaurus Rex Baby. Ja, aber das ist aber ein kleines. Das ist aber Ob es auch seine Mutter verloren hat? Ja, über das denkt ein Kind noch. Tatsächlich, glaub ich. Ja, über das denkt, weißt, der Erwachsene steht dort, T-Rex, if you're happy, you know, clap your, oh. Ja, das ist der T-Rex, das denkt sich der Erwachsene. Und Kinder denken sich, oh, der Baby hat seine Mama verloren. Ja, öfter mal wieder Kind sein. Ein Brief von Dad an ein Bauunternehmen, ja, da liegt er gut. Das hammer ja gsehn. Draust. So, wir kommen jetzt wieder weiter. Allerhand gestörtes Gedöns. Gedöns! Ich seh ja nur Gedöns. Was ist das? Das ist aus Kolumbien. Eine Zenú-Häuptlingsmaske. Googeln. Ob diese Augen El Dorado gesehen haben? Zenú-Häuptlingsmaske. Googeln. Gibt's das? Und schaut die so aus? Mag ich wissen. Einige Artefakte kenne ich gar nicht. Ja, das war a Wunder, Dirndl. Du bist 8! Oder so. Welches 8-jährige Kind interessiert sich für Artefakte? Was ist jetzt das wieder? Fledermausi, Fledermausi. Die Flügel entfalten sich. Ah, jetzt müssen wir da unten was verschieben. Ah, die ist so flink. So, wir müssen das Zeig da umschieben. Das heißt, jetzt schieben wir erst einmal alle Bauern da auf die Seiten. Ja, schon über weng. Ja, ein bissel rätseln, ja, ein bissel rätseln schot net. Es halt deine Birne fit. Ja, in Computerspielen, ob du das glaubst oder nicht. So, den schieben wir da um. Jetzt muss ich mal kurz nachdenken. Wir müssen die zwei. Ist da ein Unterschied zwischen denen Dingen? Nein. Wir müssen die eigentlich allesamt bloß da irgendwo ausschieben und dann können wir die zwei Hammen straight da reinschieben. Also wird's wurscht sei. Nemm ich an. Oder müssen diese Bauerntypen auch eine bestimmte Konstellation einnehmen? Ich weiß nicht. Schieben wir jetzt auf die Seiten. Wahrscheinlich hab ich wieder irgendwas übersehen, wo man die Dinger hinschieben muss und was man da sonst irgendwie noch irgendwo, wie viel müssen wir da noch verschieben? Zwei. Ja, eigentlich müsst das da gelangen. Eigentlich müsst das gelangen, so rechts um mich, oben. Nein, das gelangt nicht. Nein, Birger, haben wir wieder zu vorschnell gehandelt. Das gelangt natürlich nicht. Ja. Links. Hintere. So, Weg ist frei. Also ich weiß jetzt auch nicht, wenn das alles war, dann muss ich wirklich sagen, so das bahnbrechende Superrätsel war's jetzt nicht. Aber wir werden sehen. Wir werden sehen, wir werden sehen, ob das funktioniert so. Wer hat denn sowas überhaupt in seinem Haus und warum? Der Ritterschild reflektiert den Lichtstrahl. Der Ritterschild ist völlig verrückt. Da ist sie, die weiße Königin. Sie ist gefangen. Ich muss ihr helfen. Fen, Fen! Ich glaub, dass das so aussieht. Was? Wie aussieht? Man weiß jetzt nicht so genau, was er mir sagen möchte damit. Aber vergelt's Gott für den Zwickel. So, was ist jetzt da wieder los? Ich hab doch gesagt, dass ich wahrscheinlich wieder irgendeine Scheiße gebaut hab. Das fahren wir jetzt einmal da her. Den Zipfelklatscher fahren wir auch noch rechts um mich. Ich bin ein Was, der Ibims LOL schreibt: Scheiße, ich hab mich mit 8 für Artefakte interessiert, glaub ich nicht. Digga, switch doch. Digga, switch doch einmal dei Fries auf andere Seiten. Ma kann nix lesen. Kann nix lesen. Hoppala, hat's mich ausgebombt. Ja, ich weiß auch nicht, warte mal, machen wir einfach so. It's a me! It's a me, Mini Birger! Good day, sir! Good day, sir! Yes, yes! Ab jetzt kann ich nur noch so sprechen! Und dann, ja, einen schönen guten Abend! Mein Name ist Birger, ich bin Streamer und YouTuber und ich mach abends gern mal ein bisschen länger. Und damit euren Ohren nichts passiert, solltet ihr Also, heute ist wirklich der Tag der beschissensten Dreckswitze der ganzen Welt. Jetzt mir egal, ich bin schon wieder. Aber ich muss selber lachen, weil die beschissensten Witze die besten sind. So, auf der anderen Seite sind wir schon. Gut, wird zahlt schon oft da. So, dann kann man zwar keine Donations mehr lesen, das is egal. Doch, kann man schon noch lesen, ne? Ey, ich weiß es net, ich weiß es net. Is eh wurscht. Is eh wurscht, bin ich links, bin ich rechts, das is doch mir wurscht. Es is doch so. Holla Katzel! Hoi, je, hoi, vergessen wir den Zwickel, ne? Oh, hey. So, ich bin mir net sicher, aber ich glaub, a Ritter muss da in die Mitt einstrahlen und der andere Ritter muss sie, oder haben wir noch, was? Ich muss doch später, ich seh's doch bis daher, ich muss doch später die Königin da aus der Pfann. Und dann sperren die ganzen Heimdauer in Scheißdreck da. So. Ist da noch irgendwo ein weißer Ritter mit Scheitel dabei, der, weiß ich net, oder soll ma die Bauern, die wo da rumstehen, in den Arsch einblenden, oder ich weiß es auch net. Ich weiß doch auch net. Was ist jetzt das da? Ich muss sie retten. Ja, wie denn? Muss ich die Leiter wieder aufziehen? Muss man vielleicht den Dings da verstellen? Ja, jetzt pass mir Obacht. Ha! Jetzt kann ich sie befreien. Jetzt kann ich sie befreien. Warum? Weil ich brutal bin. Alter, da geht's ganz anders. Da geht's ganz anders. Der zeichnet obi. Entlässt die Liebe Licht umtost. Zieh ein wenig. Vettel! Vergesst immer den Zwickel. Bin das eigentlich ein Witz mit der Edeka Leberkäs-Semmel? Weiß ich nicht, das musst du selber wissen, ob das ein Witz war oder nicht. Du kannst ja mal versuchen, am Karfreitag zum Edeka Birger zum kommen. Vergelt's Gott für den Zwickel. Mit klopfendem Herzen überschreitet unsere Heldin die Grenze zum Unbekannten. Kinderfantasie ist so was Geiles. Das mein ich ganz ehrlich. Gott, das kann man so falsch verstehen. Fuck. Ihr wisst schon, was ich mein. Die Fantasie eines Kindes. Ja, die ist geil. Kruzifix, Birger, halt die Fresse. Bist du Der Pfad sei dunkel und bewacht von Fledermäusen, sagte der rote Ritter. Ist das der Papi? Die weiße Königin blickte ihn mit einem neugierigen Lächeln an und sagte: Fledermäuse? Ich habe keine Angst vor Fledermäusen. Ich habe vor überhaupt nichts Angst. Der Batman hat Angst vor Fledermäusen. Wer hat sich gestern Batman vs. Superman angeschaut? Was malst du denn da? Falls ihr euch fragt, was ich da grad tue, ich hol mir Rauchmaschine. Wir reiten in Ägypten auf einem T-Rex. Wo ist Daddy? Es ist das Geilste, auf einem T-Rex reiten. Ich mag auch auf einem T-Rex reiten. Und Vollidioten den Schädel abreißen. Da war ich gut aufgehoben. T-Rex ein. Mother of the Deep. Ja. Ja. Herr Geibefi, vergelt's Gott, as always. Sie wird ohne Vater aufwachsen. Ich bin doch in einem Monat wieder da, versprochen. Wie oft hast du schon gesagt, dass du in einem Monat zurück bist? Emilia, das ist sehr wichtig. Ich kann so kurz davor meine Pflichten nicht vernachlässigen. Du bist immer kurz davor. Deine Besessenheit zerstört unsere Familie. Besessenheit? Ich bin besessen? Du verpasst die Kindheit deiner Tochter, weil du immer in irgendwelchen Gräbern auf der anderen Seite der Welt rumwühlst. Achtung, trauriger Shit incoming. Wieso kannst du nicht mit dem zufrieden sein, was du hast? Um Gottes willen, das ist doch gar nicht dein Problem. Dad? Bitte, du musst das verstehen. Das ist wahrscheinlich das Wichtigste, was ich je entdeckt habe. Ich verstehe dich ja, aber was soll ich denn machen? Dad? Dad! Was ist denn jetzt kaputt? Haben sie sie jetzt erschossen? Dad! Wach auf! Bitte, Dad! Wach auf! Herr Kreuzbott, vergelt's Gott für den Zwickel, der, ich hab was zu sagen, kommt. Ja, ein bissel, bissel. Aber nicht schlimm. Ist grad ihr Pap jetzt erschossen worden? Voll, das musst du einfach mal nur, weil ohne Witze drüber zu machen, das musst du einfach mal nur bildlich vorstellen. Du bist ungefähr 10, dein Pap ist der größte Gott in deinem Leben und dann wird er vor deine Augen mehr oder weniger erschossen. Haben wir eigentlich? Find ich nicht gut. Also, Jagd mit Silberkrone? Das hat's quasi jetzt drannt, ja. Eigentlich gut in Szene gesetzt für Spiel, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, was es auch ist, wir schaffen's schon. Hey, schlimmer als gestern geht's ja nicht, oder? Tochter Pyramidendepp, Mutter. Boah, Passiert jetzt da aa noch irgendwas? Passiert nix? Ich weiß net. Find ich nicht gut. Find ich nicht gut. Individuelle Outfits. Oh, leck, jetzt gibt's Dreiecksdeppflarrer. Wo is die? Die mag ich da oben. Ganzkörper. Hier. Kaiserin Jaguar Weste. Ich scheiß auf Kaiserin Jaguar Weste. Ich mag Dreiecksdepp. Dreiecksdepp! Wie komm ich da hin? Ganzkörper. Sagt mir sofort jemand, der das Spiel kennt, wie ich da oben die Dinger freischalt. Wie tu ich das? Ich glaube, er hat sich selber erschossen. Also er hat sich selber erschossen. Aber wieso, ist die Frage. Wieso ist die Frage, dass er sich erschossen hat? Ich versteh jetzt nicht ganz, aber gut. Klärt mich auf. Kaiserin Jaguar erhalten. Ausrüsten. Jetzt haben wir ein Jaguar-Fell, ja. Wenigstens hat die Mizi noch was für was hergehalten. Was ist das? Erhalten. Boppes! Bobbes! Ah. Was ist der Escape? Schließen, ausrüsten. Dreiecksdepp! Du sollst dich nicht umdrehen, ich mag nicht deinen viereckigen Arsch sehen. Was haben wir da noch? Das is aa e alte Lara. Ah ja, ich mein, spielen wir mal ein wenig mit Dreiecksdepp. Die letzte Dreiviertelstunde hauen wir mal sauber mit Dreiecksdepp durch. Tät ich sagen. Hier, erhalten. Leer. Was ist da? Escape, schließen. Jawohl. Ja, Spontaner Black. Kennst mich noch? Ja, ich kenn dich noch. Vergelt's Gott für den Euro. So, was haben wir jetzt da? Fähigkeiten. Wir haben ja einen Fähigkeitenpunkt gekriegt. So, dann nehmen wir jetzt einfach das Erstbeste, was wir finden. Was haben wir da? Sicht der Eule. Überlebensinstinkt erhalten länger und nach dem Lager sich bewegt. Auf der Schwierigkeitsstufe 1 mit dem Dschungel. Du schon wieder! Was denn? Herr Panzel, vergelt's Gott as always. April, bitte. April. April, April. Bitte nicht, nicht, nicht. Okay. Merci dir. Es gelangt. Is gut. Vergelt's Gott. Und April, April. Ich hoff, du hast heut von Anfang an zugeschaut. Wenn nicht, dann rate ich dir, den Stream von Anfang an zum Anschauen, wenn er nochmal da ist. Vergelt's Gott, Alter. Und jetzt viel Spaß beim Zuschauen. Wisst ihr was? An derer Stelle einmal ganz kurz: Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, wie jeden verdammten Montag und Mittwoch um 8. Momentan spielen wir Tomb Raider. Am Mittwoch spielen wir vielleicht einmal kurz Soma oder vielleicht hab ich Bock auf Sekiro. Wir werden sehen. Dann, wenn's euch gefällt, drückt's da unten auf den Like-Button. Weißt, der kostet noch nicht einmal was und er freut mich wie ein kleines Schnitzel. Und wenn du da unten nicht auf den Like-Button drückst, aber länger zuschaust wie 10 Sekunden, dann stirbt ein kleines Katzenbaby und ich weiß nicht, ob du das verantworten kannst. Okay? Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für, ihr wisst es eh. So, bis. Weiter geht's. Bis, bissel weiter geht's. So. Ich weiß nicht, was man da, was ist denn jetzt wieder? Ja, geht doch. So. Ich bin auf alle Fälle im Weg von ihre Pixeldepp. Umarmung der Boa. Automatisches Plündern von Feinden nach Lautlos-Kills. Braucht kein Mensch. Nach der Wundheilung im Kampf widerstehen sie kurzzeitig dem Schaden durch Feinde. Wie viel Fähigkeiten? Was ist denn da wieder? Leck mir am Arsch, vergelt's Gott für den Zwickel. Vogel! Dreiecksdepp! Merci für den geilen Stream, muss los. Nichts zu danken. Ich sag danke. Bis zum nächsten Mal, habe die Ehre. Lautlos-Kills, ich weiß jetzt auch nicht, was da, schaltet die nächsten Waffen-Upgrade-Stufe frei. Wir haben nicht einmal eins, sehen Sie Herausforderungsobjekte wieder. Hört sie jetzt auf. Nur dreieckige Depp sind gute Depp. Dein Wort in Gottes Ohr, Gabriel. Vergelt's Gott für deine. Nur dreieckige Depp sind guade Depp, strahlendes Gesicht mit lachenden Augen. Nur dreieckige Depp sind gute Depp. Göttlich. Vergelt's Gott, Alter, 15 Euro sind zu viel und du weißt es. Aber herzlichen Dank dafür. So, ich weiß nicht, was ich skillen soll. Scheiß auf Skills, ich bin Pro-Gamer. Raus hier. So, also ich mach Dreiecksdepp. Zur Not schlag ich die mit meine Datteln. So, wo die Zwillinge sich finden. Irgendein Kuwait-Quaxel finden. Keine Ahnung, warum liegen da Pfeile? Warum? Warum? Wie geil's ausschaut. Voll die bombengeile Grafik und dann sie als Polygonmonster, das wo umeinander rennt. Stark, stark. Stark. Quadratosch. Quadratscheißen. Mag ich im Chat lesen. Hashtag Quadratscheißen. In den Chat. Jetzt. Los geht's! Ah, mir hammer brutal. Schau und so, schau und so, schau dir den Vierecker. Schau dir die Vierecker, die scheißen, wenn die net brutal is, dann weiß ich's aa net. Kinder, dann weiß ich's aa net. So, hier. Kenne mer jetzt mal e bissel Gameplay genießen, weil bis jetzt hammer bloß Blödsinn drin. Ja, heit is aber aa der 1. April. Da müsst's leben damit. Leit, da müsst's leben damit. Da werre mer net dran vorbeikommen. Da werre mer net dran vorbeikommen. So, müssen mer immer looten. Alle 5 Meter looten. Vogel! Ja, Scheißvogel. Ja, der Scheißvogel gibt XP ohne Ende. Für die Leit, die net wissen, was XP is, für die Nichtzocker unter euch, XP heißt so viel wie Experience. Experience heißt so viel wie Erfahrung. Spring! Jawohl. Kennt noch jemand den Nackt-Cheat aus Tomb Raider 2? War der net irgendwie Step links, Step hintere, Step rechts, dreimal drahn, Rückwärtssalto, vorwärts springen, irgendwie so? War das net irgendwie so? Sucht einmal jemand, sucht einmal jemand. So. Da ist eine Straße. Sehen wir uns an. Schaut so bescheuert aus. Voll die übergeile Grafik und dann rennt sie. Sogar die Letten hinten dran. Stark, das is stark. Das is ganz stark. Das is wirklich ganz stark. Gefällt mir gut. Was ist los? Scheiße, Trinity. Runter. Verdammt. Alter, fahren sie mit dem Panzer umeinander da drin. Los, mir nach. Woher soll ich das denn wissen? Was machst du da? Zurück. Verstecken. Was hat sie denn jetzt da? Hat sie sich jetzt Arnold Schwarzenegger Predator-like Fletten in die Fotzen geschmiert? Nein, ich weiß nicht. Anhalten! Ich hab sie. Warte. Ich mach schon. Herr Birko! Ein 3-Pixel-Teil hier. Hier abstellen. Es darf niemand durchkommen. Riegelt den gesamten Bereich ab. Servus, ich bin die Lettenlara, ich stich dich an. Servus. So mögen mer das. Oh, da vorn seh ich schon wieder, da seh ich noch einen, den wo mer mal sauber in Schäl eibratzeln müssen. Wo müssen mer jetzt hin? Nach allem, was sich bewegt und was sich nicht bewegt. Nach allem, was sich bewegt und was sich... Was tun wir mit dem? Warum nicht? Ah, nice Pickin ins Kreuz einhauen, das is net schön. Ja, also Lari, ganz ehrlich, ich weiß nicht, warum du so ein krasser Mistbatz bist, aber Es ist ruhig. Was macht dein Team gerade? Ich sehe nach. Wir zahlen nicht für Sightseeing. Es schaut einfach so ulkig aus, ich kann mir auch nicht helfen. Wir kennen den Haupttempel. Das braucht mir doch keiner verzählen, dass das keiner mitkriegt. Kleinere Ruinen, die Warte. wir bisher übersehen haben. Passt schon, vergelt's Gott für den Euro, passt schon. Du bist heit aber net gut zu vegeln. Da drin ist alles. Die Dreieckstipps. Ich fürchte, wenn wir ihn bewegen, war's das. Wir werden die Brücke verstärken. Heit is Tag der schlechten Witze. Haut sofort alle eiere schlechten Witze raus. Alle. Oh, was passiert denn da? Bestimmt vorher überprüft. Leck mich. Ich steh nicht für dich gerade. Wir könnten ihn Leck mich, ich steh nicht für dich gerade. Lass mich mal nachdenken. Sounds legit. Also gut. Legit. Renn mit die Depf gegen einen Panzer, dann wieder hin. Ja, ich glaub auch. Also ich bin mir nicht ganz sicher, aber mit den Depf können wir einen Panzer schlagen. Nicht mit dem Bogen zuhauen, der kann kaputt gehen. Auf mit die Depf so. Brrr. Eine Radetzky-Marsch ins Gesicht trommeln. Die Brücke prüfen. So ein Drecks. Dave! Dave? So ein Drecks, hey Dave. Also manchmal rennst schon einen gescheiten Schmarri. Ja, warum zielt der so genau auf mich? Ich kann mich nicht sehen. Hallo, ich bin der Dreiecksdepp-Sepp. Mit der 3-Pixel-Taille. Was soll jetzt da mal? Hallo? Ja, wie da drüben? Hä? Senfter! Haben die tatsächlich Urlaub? Ja, Gott sei Dank! Vergelt's Gott für ein 10,50. Haben die Tazis heit Urlaub? Um ehrlich zu sein, ich sag. Nein, nicht wieder an Twitch schwamm lassen! Nein! Vergelt's Gott für die 10,54, Leute, das ist zu viel und ihr wisst es, doppelstellige Zahlen sind einfach zu viel und alles, was ohne kratzt, genau so. Hey, Dave? Sammy? Hey, wo müssen wir da wieder hin? Ich kann doch da nicht umspringen. Ja, stieg noch. Hey, Christball, vergelt's Gott für den Zwickel. A Kugel rollt um die Ecken und treffen sich zwei Hunde. Geht ein Hund um die Ecke und tritt auf den Keks. Treffen sich zwei Semmeln, sagt die eine, bist du auch ein Brezen? So, Bin mir nicht sicher, wo wir da hin müssen. Was genau soll das da? Müssen wir da hinten, müssen wir uns umischleichen. Hallo Birger, bist du bleed oder was? Mein Birger, du bist überhaupt kein Pro-Gamer. Mann, Birger, kannst du jetzt mal gscheit spielen? Kannst du jetzt mal gscheit spielen? Wir müssen mal ein bissel Meter machen, ein bissel Meter, Leute, ein bissel Meter. Ein bissel, ey, ein bissel paar Meter. Was ist denn da jetzt? Flori, vergelt's Gott 4,46. Heit wollt der Spezi als ein Brillenschwitz Weißwürst mit Ketchup fressen. Die Backe Fotzen war gleich aufgerissen. Ich hoff, das Backe Ketchup nicht. Oh nein, das kannst du dir abschminken. Senfter, vergelt's Gott, relax. Monatsanfang, da hat jeder. Ja und? Es ist ja nicht so, dass zum Monatsende aufhören tät. Ja. Wie schaut denn das aus? Muss ich jetzt nachschauen gehen? Muss ich jetzt wirklich nachschauen gehen? Ich hoff, dass vorgelesen wird, wenigstens. Urlaub ist für Luschen, D. Urlaub ist für Luschen, D. Kommt da noch was? Da schau ich jetzt nach, weil das wieder ein Zehner und mehrer war. Leute, es tut mir leid, dass die Donation Alerts kaputt sind. Ich weiß nicht, wer es war. Schauen wir da mal, Recent Events. Recent Events. Urlaub ist für Luschen! Das ist Tassi. Wie soll's auch anders sein? Vergelt's Gott für deinen Zehner. Wer hätte das gedacht, dass der Tassi und Mizi Clan keinen Urlaub hat? Vergelt's Gott, Alter. Urlaub ist für Luschen! So, weiter im Programm. Hoffentlich waren das die letzten. Wie lettig, dass die zu sind. Knapp. Ja. Oh. Vicar Mark II, neue Ausrüstung erhalten. Standardsturmgewehr der Trinity-Truppen. Zivilisation, die ich mir erhofft hatte. Wo die Zwillinge sich finden. Wo leck mir, aber schon voll die Waffen, ich hab sie gespannt, schon immer mal ein Sturmgewehr, Alter. Das heißt, er Ein Sturmgewehr! Spinnst du? Oh, ich weiß. Ich will gar nicht an meinen Rücken denken. Schwammerl! Schwammerl! Weißt du, meine Großmutter hat in den 60ern einen Tsunami überlebt. Was ist passiert? Sie hat Freunde verloren, ihre Familie, das Geschäft. Aber danach konnte sie Dinge vorhersehen. Vulkanausbrüche. Fledermausi. Stürme. Fledermausi, Fledermausi. Wo die Zwillinge sich finden, die Barriere verbrennen. Ich soll eine Barriere verbrennen, ja wie denn? Wählen Sie mit 1 den Bogen, halten Sie irgendeinen Scheißdreck und was? Ich kann ja nichts lesen. Ich weiß nicht, um was das geht. Da ist doch noch irgendwo was gelegen. Da ist doch noch irgendwo was gelegen. Was? Ah, was da? Was ist da? Was ist das? Ah, okay, da wieder bloß Schund. In weißen Stoff gewickelte oder ölgetränkte Objekte können angezündet werden. But how? But how? Schießen wir einfach mal drauf. Nein, das funktioniert nicht. Wie baut man Feuerpfeile? Weiß jemand, wie man Feuerpfeile baut? Hallo, wie baut man, wusstest du, dass deine Schwierigkeitseinstellungen unabhängig voneinander vornehmen kannst? Ja, das ist mir egal. Neues Spiel, bla, verknüpftes Square Enix Konto. Ich scheiß auf Square Enix Konto, ich brauch kein Square Enix Konto. Hallo? Hallo? Wer? Ich glaub, der Julian Rupp schreibt grad, die Zwillinge treffen sich unterm T-Shirt. Ich glaub. So, keine Ahnung, wie man Feuerpfeile baut. Kann jemand Feuerpfeile bauen? Hallo? Ja, so nicht. So vielleicht, so vielleicht. Na, so vielleicht. Weiß jemand, wie man scheiß beschissene Feuerpfeile baut? Das muss ja irgendwo stehen. Optionen. Tastenbelegung. Schießen herstellen, Spezialschießen herstellen. Mittlere Maustasten. Schauen wir mal. Ah. Das war's. Und wie rüst ich den aus? Ah. Hübsch. Like a pro. Like a pro. Mister Kreuzbott. Zwei Semmel gängen die Stirn obe, da merken sie, dass keine Füß, was? Dass keine Füß haben und gängen wieder auf. Sitzen zwei Elefanten auf einem Baum und stricken ein Plätzerl. Kommt ein Schluck Tee vorbei, sagt der eine Elefant zum anderen: „Ja, ich weiß schon, der grüßt nie.“ Irgendwie so. Ich weiß schon, der geht normalerweise mit zwei Tischtennisplatten, spielen im Keller Tennis. Ja. Da rennt eine Maus durch, von die eine rennt auf, über die Deck oben und hinten wieder aus. Ich sag, die eine auf Tischtennisplatten, zur anderen Tischtennisplatten, Scheiße, die grüßt nie. So, die Frage ist, was wir jetzt da tun müssen. Da unten sind Leute. Fähigkeitspunkt haben wir gekriegt. Für Fähigkeiten, die wir nie einlösen werden. Was ist das jetzt? Das ist jetzt mein Lager, oder wie? Kubak Yaku. Servus, Kubak Yaku. Kannt ma mir, weißt du, kannt ma mir wieder umstellen? Ich mag Dreiecksstepper echt tipptopp, aber das schaut mir einfach zu weird aus. Das ist mir einfach zu komisch. Wie seid ihr so tief in den Dschungel geraten? Habt ihr eure Reisegruppe verloren? Nein. Vor euch waren schon ein paar Leute hier. Die haben nach Ruinen gesucht. Gehört ihr zu denen? Sitzen zwei im Stehkaffee. Definitiv nicht. Ah, ich brauche eh eine Pause. Kommt mit. Aktivier endlich den Nacktcheat. Gibt's in dem aa en Nacktcheat? Das war super. Da hat sich's doch früher zrissen, oder? Wenn's en Nacktcheat reintun wollst. Ach übrigens, ich bin Jonah. Abby. Lara. Jonah heißt er, er heißt wirklich Jonah. Kommt rein, setzt euch. Ja, ab jetzt nennen wir ihn Jonathan. Was ist denn los mit dir? Herr Weber! Herr Weber! Mister Weber, Mister Weber, Mister Weber, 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 Weber. Habe die Ehre. Im Vollbier-Squad, merci dir, Alter. Ab in den Chat, habe dritt, Herr Weber. Mit dem Flugzeug? Ja. Und ihr habt das unverletzt überstanden? Na ja, wir sind ziemlich tief geflogen. Wir sind auf der Suche nach Maya-Ruinen. Maya. Wie das ausschaut. Ihr wisst schon, dass ihr in Peru seid. Es ist so bescheuert, dass schon wieder gut ist eigentlich. Ja. Passt zum heutigen Tag so ein bissel. Ah. Danke. Tja, du siehst nicht unbedingt wie ein typischer Archäologe aus. Oh, sie ist die Archäologin. Ich bin nur der Koch. Er ist der Koch. Hast du schon mal unsere Ceviche probiert? Jonathan! Ja, eine Spezialität. Hashtag Sternekoch, Bitch! Hast du etwa unsere berühmten Fischbäume nicht gesehen? Naja. And now kiss. Wo habt ihr das her? Mexiko. Mhm. Wieso? Ich hab dieses Symbol schon mal gesehen. Da kannst recht haben, Mister Flash, dass der Cheat so geht. Ich weiß ihn nämlich auch noch ungefähr. Irgendwie Sidestep, links, rechts, hintere Viere, irgendwie dreimal drehen und dann Rückwärtssalto oder Vorwärtssalto, irgendwie sowas. Und dann hat es entweder zrissen oder halt nicht. Oh, ach, wieso ruhst du dich nicht ein bisschen aus? Bist du sicher? Ich hab dir einen freien Tag versprochen. Ist Michael wieder. Ich wäre ja blöd, wenn ich das ablehne. Viel Spaß. Ja, ich glaub, dass er mit der Mieze noch ein wenig unterhalten möchte. Der Jonathan, der regelt den Shit. Der kocht ein sauberes Fischerl und dann. So, was ist jetzt? Die Ruinen finden. Ich muss Ruinen finden. Welche Ruinen muss ich finden, Alter? Welche Ruinen, Alter? Alter! Ich hau dir die Prügeln aus! Neu hier? Gewöhn dich an eine Menge Nichtstun. Obwohl, mit Trinken und Schwitzen kriegt man den Tag auch rum. Der hat einen geilen Pornobalken. Leid bin ich! Vergesst nicht wieder 1 Euro! Könntest du mit selber Brennholzverleih. Der Sturm kam aus dem Nichts und hat den Kahn versenkt. Hat ein wenig gedauert. Verzeihung. Ich hab mich so auf sein, da. Ich hab mich so auf sein. Schau da mal, gib da mal den. Gib da mal ihm seinen Pornobalken, Alter. Sauberer Pornobalken. Irgendwann, Leute, kommt der Tag, rasier ich mir komplett meinen Bart ab, aber lass nur noch einen Pornobalken stehen. Der wird super. Und dann lass ich die an der Seite so lang wachsen, dass wir's immer so aufzwirbeln können. Alter, das wird so legendary. Das wird so legendary, Alter. Wie wär's mit einem Handel? Oh. Wie wär's mit einem Handel? Ah, hallo. Gehörst du zu dem Ausgrabungsteam? Ja, ich schaufel mit meine Depp, Alter. Ich hab Schaufeldepp. Wenn du was brauchst, der Markt ist in der Ortsmitte. Damit du alles hast für die Weiterreise. Reinschaufeln. Danke. Gern geschehen. Ich will nicht handeln. Lass mich, ich mag nicht handeln. Lass mich. Lass mich. Ich hab keine Zeit zum Handeln. Müssen wir Ruinen finden. Hinter mir ist mir. Oh, Vogel! Nein, den kann man nicht, den kann man nicht schießen in der Stadt. In der Stadt kann man nicht schießen. Aber ich darf gerne mein Outfit wechseln. Das wär mal toll. Oh, da haben wir was, da haben wir was. Was ist das? Treibstoff für die Zukunft. Eine Theorie über die Ölaufbereitung. Schau, ja, das ist mehr jetzt was über Ölaufbereitung ist. Leute, passt schon. Vergelt's Gott für den Euro. Birko, vergelt's Gott für den Zwickel. Die Mizi ist less verpixelt zum schwer verstecke. Was, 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 was? Die Mizi ist less verpixelt zum schwer verstecke. Das kann jetzt. Wir haben die ganze Nacht gearbeitet. Und? Dafür werden Sie doch bezahlt, oder? Missionsgeber. Scheiße, nein. Alter, was ist mit dem? Lass mich das Scheißspiel sehen. Was ist das? Hat sich der herpfanzelt! Das Gesicht möcht ich mir stehe. Hashtag. Es wäre großartig, diese Diebe loszuwerden. Oh. Alles in Ordnung? Missionsmann. Herr Panzel, vergelt's Gott für die 446. Wie immer. Diese Plünderer. Kommen her, lassen uns unsere eigenen Reliquien ausgraben. Zahlen so gut wie nichts. Und hauen mit den Funden und dem Profit ab. Wir alle hier sind verzweifelt. Seit Porvenir weg ist, gibt es keine Arbeit mehr. Wir sind am Ende. Und der Sturm war vermutlich auch nicht hilfreich. Ha, das Wenige, was wir hatten, ist weg oder unter Wasser. Ich weiß nicht mehr weiter. Ich habe einige Erfahrungen mit solchen Leuten. Was haben Manner ohne Haxen? Vielleicht kann ich helfen. Ich weiß nicht, ob das was bringt. Wie war nochmal dein Name? Lara. Ich bin Victor. Wenn du mit Omar reden willst, dem Anführer der Peiniger, Diebe und Plünderer, er ist da drin. Danke. Sei vorsichtig, er mag's nicht, wenn man aufmuckt. Schau ich aus, als dad ich aufmucken? Ich zeig dir meine Dreieckstäpfe, dann is gleich Ruh. Is gleich Ruh. Instant is da Ruh. Gib mir mal eine Mission, du Oberplünderer. Verpiss dich, du störst den Empfang. Verpiss dich, du störst den Empfang? Alter, ich erschluck dich gleich mit meinen Monstertäpf. Bist du deppert oder was? Wer bist du? Suchst du Arbeit? Du hast kein Glück. Wir haben genug Leute. Marco ist fürs Personal zuständig. Ja, aber ich hab Dreieckstäpf, du Spacko. Ja, danke. Weißt du, wo er ist? Wo schon? In der Bar. Hey, was? Lass mich in Ruhe mit deiner Missionskacke. In deiner Bar, in deiner Bar. Ich hab eine Milchbar. Fuck my life, Alter. Für diesen Tag schlechter Witze. Das Karma-Konto ist leer. Oh. Jonah, hier sind Inka-Ruinen, aber ich glaube, das Fundament des Tempels ist älter. Ja, Abby hat sich erinnert, wo sie das Symbol sah. Jetzt wird's interessant. Es ist irgendwo im Tempel. Sehr gut. Sag ihr Danke von mir. Ich bin hier. Es ist genug Dank, wenn du nichts kaputt machst. Was ist denn? Was ist denn los mit dir? Mister Jonas! Mister Jonas! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Merci, Alter. Ab in den Chat, hab ich. Mister Jonas. Ihr wisst, muss ich eigentlich noch was sagen? Muss ich eigentlich noch was sagen? Birko! Vergelt's Gott, bin ich der einzige Schweizer hier. Hashtag the one and only. Also, ich bin mir nicht ganz sicher, aber das kann gut sein. Alle Schweizer, bitte mir ab in den Chat. Hab ich Dritterli. Die Zwillinge werden wieder vereint. Den muss ich kurz einführen. Also, einführen. Haha, einführen. Ab jetzt grüßen bitte alle Schweizer, die hier drin sind, nimmer mit Hab ich Dritt, sondern mit dem Hab ich Dritterli. Ganz ehrlich, Special Greets an meine Lieblingsnachbarn, an die Österreicher. Special Greets an die zweiten Lieblingsnachbarn, an die rechte Hälfte von der Schweiz, weil auf der linken Seite, da schmatzen alle Französisch. Hab ich Dritterli. Der Lenzbauer ist ein Schweizer. Nein, das glaub ich doch nicht. Das glaub ich doch nicht. Und der Stefan D. auch. Das glaub ich eigentlich nicht. Gell, Biffy, du bist, ja, da war ich mir nicht ganz sicher, du bist schon ein Schweizer. Natürlich bist du Schweizer, wir haben uns ja schon unterhalten. Grüezi, fix, ich krieg einen Vogel mit euch. Hab ich Dritterli. Ich schwör dir, das ist schon wieder so eine dämliche Scheiße. Was ist denn heute los? Heute kommt wirklich nur Scheiße aus dem Maul raus. Also heute kommt wirklich nur der komplette Bullshit aus der Fresse. Ich weiß auch nicht. Zuhören jetzt. Ich will wenigstens ein bissel was sehen heute und nicht bloß Scheiße schmatzen. Ja, klopfst du mal, vielleicht macht einer auf. Ja, wenn keiner aufmacht, dann hau ich ihm Eisbicke unni. Das ist die erste logische Lösung. Nichts kaputt machen, hat Abby gesagt. Ich mach nichts kaputt. Ich restauriere das Original. Das wollte wohl jemand verstecken. So, jetzt möcht ich kurz noch was festhalten im Chat. Jetzt tun wir mal jemanden einen Gefallen. Der Mystix FCZFN ist der Erste, der sich mehr Mühe gibt für seine Nachricht, dass jemand seine Sach anschauen soll, als alle anderen bis jetzt. Herr Meier, kannst du deine Vorleserin auf Schweizer... Ich weiß ehrlich gesagt, sie kann, glaub ich, teilweise echt Dialekte, ich bin mir nicht ganz sicher. Muss ich mal nachschauen, vielleicht krieg ich das hin. Vielleicht, ab jetzt wird nur noch mit einem Hab ich Dritterli! Hab ich Dritterli an die Schweizer. So, nochmal. Mystix, jetzt wenn du einen schöneren Namen gewählt hättest, Herr Mystix Rizzo FN, dann tät ich jetzt alle Leute auf dei Video schicken, ja? Und das versucht mir jetzt, ja? Im Chat, der Mystix CFN. Könnt ihr bitte auf mein neues Video reagieren? Ich gebe mir sehr viel Mühe und finde, ich bin ein guter Spieler. Weißt, da hat sich wenigstens jemand mit dem, erstens, es ist kein Fehler in dem Satz, ja? Zumindest kein grober Rechtschreibfehler, das ist schon mal das Erste. Dann, es ist nicht mit rote Emojis zugeschissen mit: „Hallo, ich verlose eine PSC, kommt zu mir!“ Da wo ich mir denk, da kommt doch keiner. Ganz ehrlich, ich schreib euch jetzt in den Chat einer, YouTube-Channel Mystix CFN. Da schaut's jetzt halt alle, wenn wir fertig sind, schaut's ihm sein Video, dert's ihm den Gefallen, lasst ihm ein Like da und schreibt's ihm einen Kommentar. Entschuldigung, ich hab grad gehabt, das war nicht bes gemeint, ist aber auch nix passiert. Ist ja nix passiert. Du, da ist nix passiert. Verzeihung. Nix passiert. Geht jetzt ja jeder mal drauf, schaut euch das Video an und dann lasst ihm eine konstruktive Kritik da, lobt's ihn für seine Mühe, da freut er sich wie ein Schnitzel, wenn er sich schon so viel Mühe gibt, dass er wenigstens zwei ganze Sätze schreibt, ohne einen Fehler. Das war super, da dät ich mich freuen, er freut sich wie ein Schnitzel. So. Jeden Tag eine gute Tat. Ja? Ich schreib jetzt da noch mal ein bissel Ding rein. So, so heißt der gute Mann. Schaut's mal in den Channel rein und dann, ja. Selbst wenn's ein Fortnite-Channel ist. Ja, vielleicht ist es ein junger Kerl, ja. Motiviert's ihn. Neue YouTuber braucht das Land. Vor allem, wenn in 2 Jahren Artikel 13 kommt. Aber macht's ihm eine kleine Freud. Ja, der freut sich wie ein Schnitzel. Ist ja egal. Ja, vielleicht ist er gut im Fortnite. Vielleicht ist er lustig. Wer weiß das schon? Ja, vielleicht ist er ein unentdecktes Talent. Du, wer weiß das? Ich weiß nicht. Es ist gerade eine Donation gekommen und ich hab hinten und vorn kein Mark nicht aufgepasst. Ich glaub, ich bin mir nicht sicher, wer es war. Ich hab keine Ahnung, wer es war. Es tut mir wirklich leid, aber vergeht's gut. So. Ich hass Fortnite auf den Tod. Ja? Aber die junge Leit mögen's halt. Ja, die junge Leit mögen's halt. Die mögen's halt. Ja? Seid's nett. Dert's einfach mal was Gutes. Dert's einfach mal was Gutes zu die Leit. Auch wenn's es scheiße find's. Schreibt's ihm einfach mal einen netten Kommentar. Was meint's, wie sich der gefreut? Ja? Ich hab auch nicht vergessen, wie das vor 2 Jahren, 3 Jahren, 4, 5 Jahren war, wenn einmal irgendjemand einen Kommentar da lassen hat und hat gesagt: „Alter, das ist der geilste Scheiß.“ Ja, das fühlt sich so gut an. Macht's einmal dem kleinen jungen Mann einen schönen Tag und schreibt's drunter: „Geiles Video, mach weiter so.“ Ja, und lasst's ein Like da. Der freut sich wie ein Schnitzel. Okay, so. Wo haben wir jetzt stehen geblieben? Ich weiß nicht. Haben wir da stehen geblieben? Saffer! Saffer schon wieder! Saffer ist Geilste! Fix! Alter, nicht mit 15 Euro schon wieder. Es hört einfach nicht auf. Es hört nie auf, glaub ich. Mol bei unseren Saffer-Shirts vorbeischaue und uns mol Feedback geben, wie du da so feinst. Link unter der Seite. Herr Gelbe, seid's freundlich, oder? Ja, das ist die Grundmessage, seid's freundlich, ja? Sag jetzt einmal nicht, wie's ich mach, alles ab. So, Herr Saffer, nochmal, vergeht's gleich für deine 15 Euro, das sind zu viel, du weißt es, ich lese nochmal vor, weil ich kein Wort verstanden hab. Saffer ist Geilste, fix, servus, habe die Ehre, mach weiter mit deinen Videos, also ich hoff, du kannst jetzt mal bei unserem, was, bei unseren Saffer-Shirts vorbeischauen und uns einmal ein Feedback geben, weil, ja gut. Es ist jetzt zwar, mehr sag ich nicht, weil's Werbung ist, aber ja, weißt du eh, wie es ist. Für Eigenwerbung ist das Ganze eigentlich nicht gedacht, aber merci für deine 15 Euro. Vielleicht schaue ich mir das nachher mal an. So. Habe Dritterli an der Stelle. Bevor sie dem Pfad der Lebenden folgen. Das wurde manipuliert. Genau wie das Ding in Mexiko. Das muss ein Hinweis auf den Tempel des Lebens sein. Geh, ich warte hier. Vielleicht finde ich noch mehr. Herr Mystix FN, gern geschehen. Der Flaschomat schreibt, was ist jetzt umstellen auf runde Depp? Ja, ich weiß nicht, ich brauch ein Lager zum Umstellen. Ich brauch ein Lager zum Umstellen, der eckigen Depp. Ich weiß auch nicht. Weil geben wir uns da ein bissel eckige Depp. Ein bissel eckige Depp schon, das ist ja wurscht. Knödelfriedhof! Netter Name. Ein Kopperl ist ein Wind, der einen Weg zum Arsch nicht findet. Darfst du schon schreiben. Alles in Ordnung. Also, das ist automatisch Dings. Herr Birko, habe Dritterli! Ihr seid so geil. Ihr seid so geil. Ich versuche, ihnen zu folgen. Mann, ich tät gern wieder um. Ich muss jetzt da irgendjemandem folgen. Ich weiß überhaupt nicht, was man mir da. Wo, was? Wo? Wo? Was ist das? Ich weiß überhaupt nicht. Wir müssen irgendjemandem folgen. Schwalbensprung. Drücken Sie, um zu springen, drücken Sie C, um einzutauchen. Eintauchen. Okay, das war der jämmerlichste Köpper aller Zeiten. Köpper. Machst du mal en Köpper? Ich weiß überhaupt net, was mir do deren. Gib der ihre geilen viereckigen Haxen. Außenposten, Statusbericht. Operation Einsamer Wolf läuft, Trucks unterwegs. Okay, jetzt darf's interessant werden. Ja, 2 Stunden, nachdem wir nur Blödsinn gemacht haben, darf's jetzt losgehen endlich. Gescheit. Ja, Commander, tut mir leid, Sir. An derer Stell muss ich jetzt einmal noch mal ganz kurz sagen, ich hab nix dagegen, wenn das irgend, nein, jo, ich hab was dagegen. Ja, da muss ich mir jetzt auch nix irgendwie denken. Saffer, Hashtag Ehrenmann! Vergeht's gut, vergeht's gut nochmal. Ehrenmann. Bitte, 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 bitte bewerft's mich net mit Geld für Eigenwerbung, weil normalerweise meine Mods das Zeig rauslöschen, ja, bevor die Sachen ankommen. Noch dazu, du hast grad mit einem 20er geworfen, mein Channel is net da für Eigenwerbung. Auch net im Chat. Normalerweise wird das auch immer rigoros außergelöscht. Ja, das war jetzt eine absolutäre Ausnahme, dass wir jemanden da erwähnen, wenn er sich so viel Mühe gibt. Normalerweise sind das nämlich irgendwelche Scheißhausnachrichten, wie soll ich sagen, wie zum Beispiel da grad der Lucio TV. Der Erste, der mich abonniert, bekommt eine PSC-Karte, die er nie kriegen wird. Ja, niemand reagiert da normalerweise drauf. Niemand. Und diese Leute werden auch aus dem Chat rausbannt normalerweise. Herr Lucio, auf Wiedersehen. Ich glaub, meine Mods verstehen schon, was ich damit sagen will. So, weiter im Gespräch. Darum bitte, fangt's jetzt net zum Spammen an, abonnier mich hier, abonnier mich da, weil's alle am Bann fangt's. So. Herr Mystix, direkt 10 Abos plus gemacht, das freut mich. Gib dir weiterhin Mühe. Ja? So. Ich weiß ja auch nicht, wo ich hin soll. Was? Muss ich da durchschwimmen? Kann man da tauchen? Ja, man kann da. Kann man da durchschwimmen? Jawohl, du, wir haben, weißt du, weil du mit deinen Dreiecksnepf da durchpasst, brauchst du nicht verzählen. Mit deiner Quadratscheißen. Aber jetzt war das besser. Die Drohnen waren unerwartet schwer und scharf, aber das Boot ist okay. Gut, dass du da bist. Wir haben ein Problem. Der Generator schon wieder? Bin dabei. Lustig, wie die alle gleich ausschauen. Oh, was jetzt? Sollen wir unter Wasser suchen? Wir sollen überall suchen. Offensichtlich haben wir die ganze Zeit was übersehen. Okay. Holen wir uns dann jetzt eine Tauch... Wir haben Besuch! Geh ins Wasser! Um Gottes Willen, Alter! Halten Sie F1 gedrückt, um sich zu heilen. Kann ich mich unter Wasser heilen? Nein, kann ich nicht. Muss nachladen, Moment. Um Gottes Willen! Um Gottes Willen! Stealth Action! Stealth Level 9000! Junge! Da müssen wir uns jetzt irgendwo verstecken. Da werden wir schon was finden. Du, da werden wir schon was finden. So. Da, die haben alle besoffen schon hin, wo der hinschaut. Jetzt pass auf. Ich muss sie schießen. Oh! Ja! Weil das verzirkt aber, wenn mich die treffen. Zero Deaths. So. Jetzt lassen wir uns einmal ganz, ganz, ganz kurz nicht ablenken. Heute mal ausnahmsweise ganz kurz nicht. Unter Wasser suchen? Wir sollen überall suchen. So. Offensichtlich haben wir die ganze Zeit was übersehen. Der mit dem blauen T-Shirt dreht sich auf alle Fälle um. Tauchausrüstung oder so? Besser. Rein ins Wasser. Bist gleich fort vom Fenster. Bist du gleich fort vom Fenster. So, wieder schauen. Wieder schauen, reingehauen. Nein, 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 nicht auszusteigen, du Vollidiot, nein! Meine Güte. Und der wirft mir den Molotow-Cocktail ins Wasser, ja, du bist der Allergescheiter von alle. Mein. Oh, Fischi. Fischi! Ah, der Molotow-Cocktail, den's unter Wasser zerreißt. Ich verstehe. Ich verstehe. Okay. So, er schaut ein wenig. Er schaut ein wenig, weil wenn ich mich 2 Minuten nicht rühre, dann hat er vergessen, dass ich da bin. So. Dann hat er vergessen, dass ich da bin. So, kann man den da ins Wasser ziehen? Hey, Chekov, kann man die ins Wasser ziehen? Kommst du? Komm mal. Komm mal, das. Komm endlich raus! Und was ich auch grad vergessen hab, wir haben auch ein verdammtes Sturmgewehr. Wieso schieß ich mit dem Bogen umeinander, Alter? Ja, wo soll ich denn da jetzt hin? Was ist denn das? Na ja, ist er da. Ja, Kruzifix, Alter, wo schießt denn du hin, Weiberleut? Headshots, Bitch. Da, die Krippe looten mer gleich einmal. Looten, looten, looten. Ja, mir machen alles hier Stealth. Stealthy Bitch. Stealthy Bitch. Ich versteck mich mit mei Tassi! Da ich ja letzte Woch Spätschicht gehabt hab, muss die Woch mehr so. Nein, das ist doch eh schon so viel. Da i ja letzte Woche Spätschicht gehabt hab, muaß de Woche mehr Support kjema, de. Danke, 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 danke. The support is enough. Halbe Prinzessin, Zero Death, weil ein Pro-Gamer braucht kein Medikits. Kruzifix, wo ist denn Lager? Ja, Basis, Basis. Mach die eckigen Töpf wieder rund, mach's rund. Ich sagte, nichts kaputt machen. Abby, ich kann's erklären. Ich meld mich wieder, Lara. Lager! Kein Blödsinn. Lager! Ja, hier, Lager! Lager, du mich wieder normal. Kaum vom Sturm getroffen. Ja, kaum vom Sturm. Das Epizentrum war näher am Flugzeug. Upgrades. Aber es hätte deutlich schlimmer kommen können. Upgrades. Was habe ich getan? Ja, gib mir die normale Lara. Ja. Was, wenn das Erdbeben hier auftritt? Hunderte Menschen werden sterben. Mizi Lara? Ich muss einen Weg finden, das zu verhindern. Nimm mer Mizi Lara? Nimm mer Mizi Lara. Ja, das ist gut, das ist legit. Legit. Oder nimm mer d'scharfi Lara. Ich weiß aa net. Ach, das gibt aa noch, das gibt noch Vorteile aa schon. Hi. Feindentdeckung wird besser. Natürlich ziehen mer mir das an. Vorteile Beine, lautlose Bewegung. Ja, hier, hallo, wo haben mer das? Freilich nehmen mer das. Ja, spinnst du? Upgrades. Handfeuerwaffen. Da, einen Bogen bauen mer aus. Waffen-Upgrades. Nehmen mer. Was haben mer da? Jenny! Spendenaufruf für mehr Birger. Was? Edekas. Also mehr Edekas. Jenny, vergelt's Gott für dein Zwickel. Da mach ich gleich einen zweiten auf morgen. Am 20. mach ich gleich einen zweiten auf. So, was haben mer jetzt da? Verstärkte Arme. Ja, aber wenn ich keine Arme hab, dann? Sind Sie sicher, dass Sie verstärkte Arme herstellen möchten? Ja, macht mehr Schaden. Natürlich mag ich das. Hallo? Hey, Griffumwicklung. Der umwickelte Griff verbessert das Handling des Bogens, der sich zudem schneller spannen lässt. Das ist aa gut. Das ist aa gut. Sehr gut. Birko, vergelt's Gott. Vergelt's Gotteli. Das Lagerbier ist in meiner Hand. Ja, das lass ich mir eingehen. Dann lass das sauber dein Halbes schmecken. So, was können mer da? Oh, da können mer gleich zwei ausbauen. Freunde, da bauen mer mir aus, was mer stark sind. Du, da bauen mer mir aus, was mer stark sind. Den Rest müssen mer freischalten, weil mir spielen mit Bogen only. Hallo, ich bin Pro-Gamer. Fähigkeiten, brauchen mer Fähigkeiten. Schau, aus, dass ich Fähigkeiten brauche. So, schauen mer noch ein Heisel weiter. Ein Heisel schauen mer noch weiter. So, wie kommen mer uns denn da verstecken? Da sind mer hergekommen. Birger, du. Jetzt Loot. Brauchen mer Loot und mehr Pfeile. Loot. Schlammlöcher halten Sie ein. Oh, mit Schlamm bedecken. Wie schwerer von Feinden entdeckt. Okay, legit, legit, Alter, legit. Herr Anderster! Verstärkte Arme, verstärkte. Tja, Lara! Verstärkte Arme, verstärkte Kekse. Da gibt's ja so viel Loot. Herr Geibiffi, Birger, unsere Madel im Chat fühlen sich halt besonders angesprochen. Ja, ich glaub auch. Ich glaub, nix gegen Depf, Leute. So, was haben wir jetzt? Oh Gott, ich glaub, ich werd gleich wieder gesehen, weil ich wieder irgendwo umeinander kraxel, wo ich nicht. Hier ist Commander Rourke. Ist die Abriegelung erfolgt? Okay, schleichen ist angesagt. Stealth, Leute, Stealth. Es ist fast geschafft. Alle Zugangspunkte und die meisten Barrikaden sind fertig. Fast ist nicht gut genug. Kann man die da, kann man die irgendwie? Und sorgt dafür, dass alles dicht ist. Ja, Sir. Darf ich fragen, Sir, was los ist? Geil, da kommst vire, komm vire, da gehst vire. Ja. Ja, warum ist denn alles so brutal? Wieso, die versteht überhaupt keinen Spaß nicht, gell? Die versteht zuerst keinen Spaß nicht. Ist er der Einzige? Dann kriegt er mal einen sauberen Headshot in die Fresse. Wo haben wir ihn da einmal? Kopfschuss, Ladies! Kopfschuss! So, was tun wir mit denen zwei? Was tun wir mit denen zwei? Was tun wir mit denen? Die hocken schon wieder nebeneinander. Weißt du, was ich dir sag? Erst auf den, der beim Scheißen sitzt. Oh. Ja, oamol deneebe schießen geht schon, ja? Ich muss als Pro-Gamer die Leit aa mol e Chance lassen. Senfka! Wenn der Schweizer 0,65er sauft, mach ich mir e Kirschbier aus der 0,25er Flasch auf oder zwei. Ich weiß net, ich weiß halt langsam aa nimmer, was ich da dazu sagen soll. Okay, das Gebiet ist abgeriegelt. Jetzt müssen wir auf das Aufklärungsteam warten. Findest du das nicht etwas merkwürdig? Es gab unten ein Problem, aber wir schützen uns gegen eine Bedrohung von oben. Alles wie gewohnt. Okay. Falls doch etwas schieflaufen sollte, könnte es fast alles sein. Wir kontrollieren auch den Tempel. Ich weiß nicht. Erst hatten wir Alarmstufe Gelb in einem bekannten Bereich und jetzt haben wir überall Rot. Wir haben auf alles überreagiert, seit dieser Sturm getobt hat. Sneaky, sneaky. Sneaky peaky. Wie, sie macht Jagd auf uns? Wie wär's mit „Halt dei Maul, du Trottel“? Ja, ja, da. Oh. Was? Hat er uns jetzt immer noch net gesehen, oder? Was? Sichtkontakt zu feindlichem Ziel! Oh, leck, Alter, mit der Schrotflinten gleich von 1 Meter, spinnst denn du ein wenig? Das kannst du doch besser! Bringen wir es zu Ende! Und jetzt, ah! Und jetzt noch Granaten geworfen, oder was? Ja, Chekov, so nicht, gell? So nicht! Jonah, Commander Rourke ist hier in Peru. Er hat Trinity befohlen, eine Ausgrabungsstätte unter einer alten Ölquelle abzuriegeln. Willst du's überprüfen? Ja, ich werde nachsehen, was sie gefunden haben. Rourke war dabei, als Dominguez in Cozumel den Dolch genommen hat. Sie müssen herausgefunden haben, was der nächste Schritt ist, um die verborgene Stadt zu finden. Verborgene Stadt, verborgene Stadt. Sauf erst einmal e Flaschel Schnaps, du Matz, da. Die ist so brutal. Lara ist einfach zu brutal. Oh, oh, jetzt wird's interessant. Abseilen! Ich muss mich abseilen! Ist da unten jemand? Ist da unten jemand? Servus, grüß Gott, ich war da zum Nachschauen, was da so los ist. Oba mit dir. Looten! Looten! Hier hat ein Blutbad stattgefunden. Blutbad. Der Einzige, der hier Blutbad anrichtet, bin ich, Freunde der Sonne. Freunde der Sonne, der Einzige, der hier ein Blutbad anrichtet, das bin ich. Ja, lauf. Looten, looten, looten. Oh, was da? Archivarkarte. Dokument. Ich hab keine Ahnung, was man sagen möchte, aber es ist mir egal. Hab ich mich jetzt angezündet? Hab ich das richtig gesehen? Tja. Da heut Tag des Trollens ist und da's halt leider Gottes auch schon wieder 10 ist, werden wir am Mittwoch sehr wahrscheinlich sehen, wie's da drin in dieser Höhle weitergeht. Schöner Cliffhanger. Oh mein Gott, ich liebe es. Schöner Cliffhanger. Leit, was war denn das heut für ein Tag? Was war denn das heut, bittschön? Hä? Was war denn das heut? Was denn? Hä? Ja, jetzt kommt gleich wieder, jetzt eskaliert gleich der Chat wieder mit: „Na, na, na, na! Der gelbe Vieh, du hast die einfach so davontrollen.“ Tja. Tja, was soll ich jetzt da dazu sagen? Freunde der Sonne und des billigen Alkohols und der schlechten Streaming-Unterhaltung. Wer immer jetzt da gerade eine Donation da lassen hat. Ich seh's schon wieder nicht. Ich glaub, der Gentleman war's, ich seh's. Ich sammel bei die Streams immer mal wieder Stimmschnipsel. Irgendwann gibt's noch ein XCO M2P. Hau nur eine. Hau nur eine, Herr Gentleman. Ja, Sie haben die Erlaubnis, daraus zu machen, was immer Sie wollen. Herr Birko, mit die Alten richt's einmal im Monat e Blutbad an. Ja, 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 einmal im Monat, einmal im Monat. Ja, fuck, den hab ich jetzt auf Anhieb nicht verstanden, aber jetzt hab ich ihn verstanden. So. Freunde der Sonne. Herr Kreuzbot 97, vergelt's Gott für den Zwickel. Achtung, Eilmeldung, schon gewusst. Wann's du einfach heiße Herdplatten nährst, dann kannst, nein, dann kannst hören, wie blöd das bist. Oder kannst riechen, wie blöd das bist. Ich bin mir nicht sicher. Den hat der Datenfahrer erzählt und für das hat er ziemlich viel Stunk von ein paar so Leut gekriegt, die einen Stecker so weit im Arsch haben, dass man völlig, völlig, eine Frage ist, wie die auch nur einen Freund in ihrem Leben haben können. Aber ist ja wurscht. Freunde der Sonne, wie jedes Mal, und es ist wirklich so krass, es ist so krass, dass wirklich 2, 3 Monate später ihr immer noch so viel Leut habt beim Zuschauen und das konstant bei 800, 900, teilweise heut wieder über 1000. Ja. Es sind immer, weil der Red Viper grad schreibt, aber es sind immer nur 56 Dislikes. Ja, mein Gott, weil wir halt mit Fortnite angefangen haben und ich dann wirklich gespielt hab und dann haben halt wieder ein paar Leute keinen Spaß verstanden. Leck mir am Arsch! 5 Euro, vergelt's Gott! Mach mir ein Merch über 3x. Mach ein Merch über 3xDFVI. Chris, du weißt, was das heißt. Wir brauchen ein Me mit 3xDF. Spaß. Ah, ja, da reden wir irgendwann einmal. Aber der beste Witz an diesem heutigen Abend war auf alle Fälle Habi Dritterli. Das war meines Erachtens der beste Witz heut. Special Greets an die Schweiz, vergelt's Gott an eiern zweiten Lieblingsnachbarn. Also, ich kann nicht falsch verstehen, ich steh da keinen über den anderen. Ja, ich hab euch alle gleich lieb. Merci fürs Zuschauen, wie jeden Montag. Wir sehen uns am Mittwoch um 8. Mit was für einem Spiel kann ich noch nicht sagen. Vielleicht hauen wir mal ein bissel Sekiro wieder rein. Wobei das, ja, das ist eigentlich so mehr für Freitag aufgekommen. Und Freitag ist eher spontan. Ob ich am Freitag da bin oder nicht, das mag ich schon gar nicht mehr versprechen, weil meistens hab ich am Freitag einfach keinen Bock momentan. Und, aber das wisst ihr eh. Sind eh immer dieselben Leute da oder so gut wie dieselben Leute da. As always, vielen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank. Wenn's euch gefallen hat, lasst so schnell ein Like da. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, wenn ihr es noch nicht da habt. Und aktiviert vor allem die Glocke, dann kriegt ihr nämlich mit, wenn ich live gehe, falls euch das gefallen hat. Und ja, ansonsten weiß ich's auch nicht. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank für alle Donations. Vielen herzlichen Dank an alle neuen Mitglieder. Vielen herzlichen Dank an alle alten Mitglieder. Vielen herzlichen Dank an alle Mitglieder, die schon Ewigkeiten dabei sind. Vielen Dank für eure Unterstützung. Ihr wisst es eh, wie es ist. Und jetzt schleicht euch ins Bett, ich geh jetzt noch was essen und geh mir mal den scheiß gestungenen Pulli ausziehen. Das war auch mal toll. Ich hoff. Habi Dritterli! Und jetzt schleicht euch ins Bett. Vielen, vielen herzlichen Dank. Bis zum nächsten Mal. Bis Mittwoch um 8. Haut euch eine, Habi Dritterli! Es wird wirklich von Mal zu Mal wird's bescheuerter. Keine Ahnung. Super awesome. Habe die Ehre.